Akɛ shika tsɛmɛi ta blekuma ee. Hello. Yɛlɛ mi naa yoo. Kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa yaa maŋ nɔ. Esoro onukpa. Afee mi Jufɔ, ŋlɛ wo mi ya tamɔ ni kɛ sha jɛ nti. Committee fɔ ni tɛ kɔ ebu ko ni ya jɛmɛ. Ni tɛ ebi onukpa shi yɛ. Akɛ pa. Ɛlɛ majɛ ni maba ŋlɛ wo. Ɛlɛ mɛi sɛkɔlɔ, atsɛ sɛkɔlɔ aha mi. Ni sɛkɔlɔ ba, ekɛɛ oo, ɛlɛ nuumo, ɛlɛ nyɛ ba ko yi, okay. Bo kɛ nyɛ ba ko, okay. Bo kɛ maya, oo, kɛ, oo, nyɛba nɛ tɛ fa mi, ko nyɛ kɛ follow lɛ. Amɛkɛɛ oo, ni nuumo bɛ, ni nuumo bɛ, lɛ ni kɛ oo bɛ, bɛ ko bɛ. Ɛlɛ maya mɔ. Bo mi tɛ kɔlɔ bo mi nuu, gbɛ shɛ nuu yɛ, papa ko mba. Nuumo, mɛni mɔ ko mɔ ko yi, mɛni mɔ ko. Omɔ na kɛ mi ŋmɛnɛ, mɛni wa fee ŋmɛnɛ biɛ. Akɛ sa fee nyɔ ba jɛmɛ, mɛni osɔ ba jɛ ko so to kalo ji. Mɛni kɛ mɛni otu tɛ atsu, tsu ko tsu. Shi mɛni, akɛ asraamɔ efee ayi. Wɔkɛ jɛ ko gba naa, ni tɛ naa kɔ ami ni tɛ, ni ebala shi o. Akɛ ole lɛ nuumo o. Omɔ nɔ ko lɛ wɔ follow kɛ, ani tsu jolo. Tsu ko jolo naa, ni mɛi kɛ naa mi fɛɛ ko nyɛ nɔ ayi. Otu mɛi naa, ko nyɛ fɛɛ ba ko nyɛ nɔ. Ko kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ. Akɛ naa. Wala pɛ ji wɔkpɛlɔ. Wɔyɛ wala, nɔ fɛɛ nɔ mli. Obɛ wala hu, obɛ nɔ ko nɔ ko mli kwraa, amɛba nɛɛ naa, ba nɛɛ naa. Wɔkatswa amɛ. Te wɔkatswa amɛ. Shi bo naa, sane lɛ ba nɛɛ naa, eba. Sane lɛ ni oba lɛ gidigidi. Shi ya lɛ blɔ oo. Wɔna. Ni gbɛdani ha nyɛ nɛɛ. Gbɛdani ha nyɛ nɛɛ. Nyɛ te yi ya sane nyɛ amɛ. Yi ya sane nyɛ amɛ. Akɛ shika tsɛmɛi ta blekuma ee. Yɛlɛ mi naa yoo. Kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa. Aa, nyɛmimɛi Ablade abii kɛ Odehe abii, miikpee nyɛ kɛmiiba Ribi Anaanu Ntaŋkpaa TV lɛ nɔ. Nakai nɔŋŋ miiha nyɛ awaawaa atuu lɛ hu kɛmiiba GaDangme gbɛ nifeemɔ nɔ. Nyɛnyɛmi yoo Akɔkɔi Akyerɛku, mi ni daa nɛɛ mitaa shi ni miyeɔ he otsiami. Efeɔ akɛ ŋmɛnɛ kwɛ esa akɛ wɔkɛ nɔ ko srɔtoi ko ni ebaha nyɛ. Shi moŋ eyaba lɛ akɛ sane ko ni hiɛ Anaanu Ntaŋkpaa nɔ hewɔ, wɔtsake nu lɛ hiɛ ni wɔkɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ exclusive interview miiba ni wɔkɛbaha nyɛ. Dani mikɛ nyɛ baashara ni wɔbaaje wɔnifeemɔ shishi lɛ, makpa nyɛ fai fioo ni nyɛkɛke mi, mile akɛ be lɛ etee. Shi moŋ esa akɛ nɔ fɛɛ nɔ ajaje ni internet kɛ tsuɔ nii nɛɛ lɛ, kɛji ejaaa, belɛ wɔnifeemɔ lɛ eyeŋ emuu. No hewɔ makpa bo fai, misuɔlɔ kpakpa, na tsui oha mi ebaahi. Kɛji mikɛ faikpamɔ ni sa eha bo lɛ, ni mi hu miheɔ miyeɔ akɛ nɛkɛ faikpamɔ ni mikɛbaha bo nɛɛ ohe owo mi hewɔ, belɛ wɔbaatsa wɔnifeemɔ nɔ. Efeɔ akɛ nyɛsɛɛ Jufɔ ni ho nɛɛ nɔŋŋ, wɔ fɛɛ wɔyɛ Ga nɛɛ, ni wɔna nɔ ni tee nɔ yɛ social media. Eho babaoo ni akɛɛ wɔ nuumo ekome lɛ bianɛ e-trend, ni e-trend-mɔ ni e-trend-ɔ, efee US dollar, mɔ fɛɛ mɔ miitao lɛ, ehe edɔ kra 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 fe nu la. Wɔna akɛ wɔ nuumo ekome ko ni eyaje, efeɔ akɛ kɛ helatsamɔhe jio, ni eyana amaniɛ fioo ko yɛ jɛi, ni atsi mɔ lɛ, mitsɔɔ akɛ anya fi lɛ. Nɛkɛ video nɛɛ ebahiɛ social media babaoo, mɔ fɛɛ mɔ ena eko ekwɛ. Ni nyɛle akɛ Naa Kɔkɔi Akyerɛku, mi lɛ sane lɛ kɛji eba, kɛ edɔ klakla mɛni po, kɛ mikɛ nii sa he, mawo mama shi. Ni sane lɛ hu, niyenii lɛ hu edɔ klakla hu, maye. Ejaakɛ Ga ehilɛ ji nɔ ni mitaoɔ. No hewɔ, mi diɛŋtsɛ mihiɛ blɛoo, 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 tamɔ akpokploto, ni minine eshɛ wɔtsɛ nɔ. Ŋmɛnɛ mikɛɛ GaDangme nifeemɔ ebaafee srɔtoi ko. Hewɔ kɛji ole akɛ kpaa ko oba kpaa nɔ aloo oba mɛ mi kɛtsɛ, ni mi hu miba lɛ, belɛ kɛɛmɔ onyɛmi akɛ Naa Kɔkɔi Akyerɛku, onu shishi jio, onuuu shishi jio, Ga Ebaahi, miba mihe sɛi ni mikɛ wɔtsɛ Nuumo Tsawe, ni ji Tsawe, Bortianor Tsawe wulɔmɔ diɛŋtsɛ, mikɛ lɛ aba shia nɛɛ, ni mikɛ lɛ abana sanegbaa yɛ nyɛsɛɛ Jufɔ nɔ ni nina lɛ yɛ Tema. Ŋmɛnɛ lɛ diɛŋtsɛ ebaagba wɔ sane. Akɛɛ anuuu tsofa ahaaa helatsɛ. No hewɔ ni lɛ naa sane lɛ hu mɛi he, ele bɔ ni sane lɛ wa ehe ha. Hewɔ lɛ diɛŋtsɛ ebaajale esane mli, ni ebaagbala ni saji lɛ fɛɛ mli atsɔɔ wɔ. Wɔna afee ni wɔnu shishi kɛji nɔ ni wɔna nakai eji, aloo sane lɛ eji nakai. Shi moŋ nɔ ni wɔna, wɔ diɛŋtsɛ ni wɔbu lɛ akɛ nakai. Shi dani mikɛ Nuumo Tsawe baagba sane lɛ, makai bo akɛ Ribi Multimedia, ni ji Ribi Television, amɛji mɛi ni amɛkɛ dromɔ lɛ fee wɔ, ni wɔfeɔ program nɛɛ yɛ biɛ nɛɛ ja daa Soo. Nakai nɔŋŋ ni mada mi crew, mɛi ni amɛhewalɛ naa, amɛjwɛŋmɔ, amɛsusumɔ, ni haa ni nitsumɔ nɛɛ hu baa kpaŋmɔ loo naa eko kɔ, mada mi director, Kwabena Lark shi. Nakai nɔŋŋ mikɛ dromɔ kɛ jɔɔmɔ ni sa baaha wɔnyɛ Naa Okailey Adiagba, ejaakɛ lɛ enine naa nitsumɔ eko nɔŋŋ nɛ. Eyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Ribi Multimedia bii amɛkɛɛ kɛji ootao nibii ni okɛbaasha bo diɛŋtsɛ oyiŋ fɔ nibii ko, aloo oofee party, aloo oofee program ko ni obaasumɔ ni abasha amɛha bo lɛ, bo tswa amɛ yɛ yibɔi nɛɛ nɔ: 0557041348 aloo 0500161769. Amɛkɛ bo baashara. Nɔ ko fioo pɛ ni obaaha amɛ, amɛbaafee nɔ ko sweet, nɔ ko nice aha bo. Bo diɛŋtsɛ otsui baanyɔ omli. Ŋmɛnɛ nyɛna akɛ mifee futaa, mɔ ko baakɛɛ akɔkɔ, mɛni eba akɔkɔ efɔ lo, akɔkɔ efɔko, mifɔ momo, mijie kpo hu momo, hewɔ mitade futaa ni miwo lɛ, eyɛŋ nɛɛ, eji akɛ mifɔ. Nakai nɔŋŋ mɔ ko hu baabi akɛ mɛni akpee mi lo, akpee mi lo, daabi, akɔkɔ atsɛrɛku, miyɛ wu, misuɔlɔ yɛ jɔɔmɔ, hewɔ nɔ ko nakai bɛ mli. Shi wɔ fɛɛ wɔle akɛ wɔtsɛ ni mikɛbaagba sane nɛɛ, efeɔ akɛ amɛgbɛnaa ni amɛyeɔ yɛ Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, akɛ mɛni krɔŋkrɔŋ feemɔ ni. Esa akɛ ohe atse dani obaanyɛ ni otsu amɛnitsumɔ. Namɛi asane miwieɔ nɛɛ, miitsɔɔ wɔ Ga wulɔmɛi. Wɔ wulɔmɛi akɛ krɔŋkrɔŋ mli ni amɛjaa yɛ. Krɔŋkrɔŋ ji nɔ fɛɛ nɔ mli fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ esa akɛ amɛhe atse. No hewɔ kɛji wulɔmɔ baatsi abɛŋkɛ mi lɛ, esa akɛ mi hu mana akɛ bɛ ŋmɛnɛ hetsemɔ miiba mishi hewɔ esa akɛ mi hu mihe atse. Mɛni matsɔɔ mɔ ni akɛ sane lɛ yeɔ po diɛŋtsɛ, ehiŋmɛi etsuko, esuko la, ewooo nii tsuru, efee ni yɛŋ mitsɔɔ mi akɛ enuɔ shishi akɛ wulɔmɔ ji lɛ, wulɔmɛi krɔŋkrɔŋ. Miha ni wiemɔ akɛ, ejaakɛ jeee mi kutoo wɔba bo, wɔba wɔtsɛ Nuumo Tsawe ni lɛ ji Bortianor Tsawe wulɔmɔ lɛ enaa wɔba toiboo. Shi too lɛ, Naa Kɔkɔi, kɛ miba nɛkɛ, miitao ni onyɛmi aba kpaa mi. Wɔha mi 1 minute pɛ. Kɛ miba nɔ, majie nuumo lɛ hiɛ matsɔɔ. Mile akɛ omli waa, ni ŋmɛnɛ saji ni obaabi nuumo lɛ, kɛ nibii ni obaawie lɛ, efeɔ akɛ nuumo lɛ diɛŋtsɛ, mikɛ lɛ baawo shia nɛɛ mli. Amrɔ nɛɛ maba, kɛ miba pɛ, Nuumo Tsawe, Bortianor Tsawe wulɔmɔ, ekɛ wɔ baagba sane. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ɛlɛ, yɛlɛ mi naa yɔɔ, kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa ya maŋ nɔ, esoro onukpa. Afee mi Jufɔ, ŋyɛ wo mi ya tamɔ ni kɛsha jɛ. Committee fɔ ni tɛ kɔ ebu ko ni ya jɛ nɛ. Ni tɛ ebi onukpa shi yɛ. Akɛ ba. Ɛlɛ ni majɛ ni maba ŋyɛ wo. Ɛlɛ ni masɛɛ kɔlɔ, atsɛ sɛɛ kɔlɔ aha mi. Ni sɛɛ kɔlɔ ba, ekɛɛ oo, ɛlɛ nuumo, ɛlɛ nyɛ bako yɛ, okay. Bo kɛ nyɛ bako, okay. Bo kɛ maya, oo, kɛ, oo, ni mana tɛrɛ fa mi, ko ni kɛ fɔlɔ yɛ. Amɛkɛɛ oo, ni nuumo bɛ, ni nuumo bɛ, lɛ ni kɛ oo bɛ, bɛ ko bɛ. Ɛlɛ maya mɔ. So mi tɛ kɔlɔ bo mi nuu, gbɛ shɛ nuu yɛ, papa ko mba. Nuumo mɔ ni mɔ ko mɔ ko yɛ, mɔ ni mɔ ko. Omɔ na kɛ mi ŋmɛnɛ, mɔ ni wa fee mɔ yɛ biɛ. Akɛ sa fee nɔ bajɛ mi, mɔ ni osɔ bajɛ ko so to kalo di. Mɔ ni kɛ mi lɔ jo tɛ atsɔ, tsɔ ko tsu. Shi mɛni, akɛ asra mɔ yɛ fɛɛ ayi. Wɔkɛ jɛ ko gba naa. Mitee ni akwa mi ni mitee. Ni ebala show. Akɛ lɛlɛ nuumo oo. Omɔ nɔ ko lɛ wɔ follow kɛ, ani tsɔ jolo. Tsɔ ko jolo naa, ni mɛi kɛ naa mi fɛɛ ko nyɛnɔ ayi. Otu mɛi naa, ko nyɛ fɛɛ nyɛba ko nyɛnɔ. Ko nyɛ kɛ jɔɔmɔ jɔɔ ajɔɔ. Kɛ naa. Wala pɛ ji wɔkpelɔ. Wɔyɛ wala, nɔ fɛɛ nɔ mli. Obɛ wala hu, obɛ nɔ ko nɔ ko mli kwraa. Amɛba nɛɛ naa, ba nɛɛ naa. Wɔkatswa amɛ. Te wɔkatswa amɛ. Shi wɔna, sane lɛ ba nɛɛ naa. Eba. Sane lɛ ni oba lɛ gidigidi. Shi ya lɛ blɛoo. Wɔna. Ni gbɛ dani ha nyɛ nɛɛ. Gbɛ dani ha nyɛ nɛɛ. Nyɛ te yi ya sane nyɛ amɛ. Yi ya sane nyɛ amɛ. Ɛlɛ, yɛlɛ mi naa yɔɔ, kɛ awo bo onukpa, onukpa fɔ onukpa, onyiɛ. Fɔ onukpa yaa maŋ nɔ, esɛɛ lɛ onukpa. Afee mi Jufɔ, ŋgɛ wo mi ya tamani, kɛ sha jɛ nti. Kɔmiti fɔ ni tɛ kɔ ebu ko ni ya jɛmɛ. Ntɛ ebi onukpa shi yɛ, akɛ ba. Ɛlɛ majɛ ni maba ŋgɛ wo. Ɛlɛ mɛi sɛkɔlɔ, atsɛ sɛkɔlɔ aha mi. Ni sɛkɔlɔ ba, ekɛɛ oo, ɛlɛ nuumo, ɛlɛ nyɛbako yɛ, okay. Bo kɛ nyɛbako, okay. Bo kɛ maya, oo, kɛ, oo, nyɛba nɛ tɛrɛ fa mi, ko nyɛkɛ follow yɛ. Amɛkɛɛ oo, ni nuumo bɛ, ni nuumo bɛ, lɛ ni kɛ oo bɛ, bɛ ko bɛ. Ɛlɛ maya mɔ. Oyiwaladɔŋŋ akɛ ni mitee he dɔŋŋ oshi kome shi moŋ okã oyɛ kpaa nɔ, owo mɛi ni okɛ wɔ atsu nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Kɛji kpaako oba bɛ makai bo akɛ onyɛmi yoo Akɔkwɛ Akyerɛku, mi ni mita shi ni miyeɔ Ga-Dangme gbɛ nifeemɔ nɛɛ he otsiami. Ni ŋmɛnɛ mikɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔ nuumo kome ni ji Nuumo Tsawe, wɔteŋ Tsawe wulɔmɔ, mikɛ lɛ baana sanegbaa. Ŋmɛnɛ nɔ lɛ srɔto ko, ejaakɛ abaajwa otoi ŋmɛ. Ani mikɛ bo aya ni wɔkɛ wɔtsɛ atsɔɔ. Ntsɛ, manye ee. Manye ba ma, te nyɛyɔɔ tɛŋŋ? Nuŋtsɔ duromɔ bo hu. Bɛ nyɛ fɛɛ nyɛyɔɔ jogbaŋŋ? Wɔfɛɛ wɔyɔɔ jogbaŋŋ. Yoo, akɛ wɔ, wɔsɔlemɔ wɔha nyɛ. Wɔyɔɔ kpa wɔha nyɛ, koni nyɛshi ni nyɛ fɛɛ, enyɛ nyɛ fɔfɔ. Fine, fine, fine. Oyiwaladɔŋŋ, oyiwaladɔŋŋ diɛŋtsɛ. Ni bo hu te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ, miyɔɔ jogbaŋŋ. Mile akɛ nyɛsɛɛ nɛɛ, atsi lɛ bɔbɔ ni sa, shi fɛɛ ko, tsɛmɛi anɔ atɔ̃. Anɔkwale. Hewɔ klɛŋklɛŋ makɛɛ bo akɛ kpo afee nɔ ko. Anɔkwale. Agbɛnɛ hu makɛɛ bo akɛ wɔkpa bo fai. Anɔkwale. Onukpa ji bo, hewɔ bo nɔ kɛba akɛ o. Klɛŋklɛŋ, efee akɛ mijɛ mla mitsɛ ogbɛi hu nɛ. Shi jeee mɔ fɛɛ mɔ ko ni eko lɛ enu gbɛi ni mitsɛ aloo ele bo jogbaŋŋ. Wɔmasumɔ akɛ obaajie oshishi ona, obaaha ni ana mɔ ni pɔtɛɛ ni ji bo. Mile akɛ atsɛɔ bo Nuumo Tsawe. Ofainɛ, namɔ ji Nuumo Tsawe? Miji Nuumo Tsawe. Nuumo Tsawe lɛ ji namɔ? Nuumo Tsawe lɛ ji, wɔteŋ nɔ Nuumo Tsawe. Wɔteŋ nɔ Nuumo Tsawe. Ni mɛni ji nɔ ni, miitao mana kɛ mikɛɛ namɔ ji bo, eji akɛ mile akɛ atsɛɔ bo Nuumo Tsawe. Mile akɛ atsɛɔ bo Nuumo Tsawe. Shi masumɔ akɛ mɛi ni amɛkwɛɔ amɛna Nuumo Tsawe wulɔmɔ, Nuumo Tsawe wɔŋtsɛ, Nuumo Tsawe maŋtsɛ. Namɔ ji Nuumo Tsawe? Ejaakɛ Tsawe lɛ diɛŋtsɛ, jemawɔŋ gbɛi. Hani amɛna mɔ ni ji bo. Obaanyɛ okwɛ camera mli ni otsɔɔ amɛ mɔ ni ji bo. Kwɛmɔ o camera mli ni otsɔɔ amɛ. Ah, bɛ, efee mi akɛ shi, lɛɛlɛŋ, to mi, miyawo yɔɔ lɛ nakai nɔŋŋ pɛpɛɛpɛ. Akɛ, wulɔmɔ ji mi. Ni efee mi akɛ shi, lɛɛlɛŋ, miyasara onukpai. Ni kɛ miyasara amɛ nɛkɛ, ni miyɔɔ kpa ni mikɛha amɛ, ni amɛba ni abanina amɛ, kɛ mɔ salamɔ. Ni miyɔɔ kpa ni mikɛha amɛ. Dabi, misumɔɔ ni mana klɛŋklɛŋ na tsui. Tsɔɔmɔ wɔ mɔ ni ji Nuumo Tsawe lɛ dã. Ejaakɛ mɔ ko yɛ jɛi ni eleee bo. Dani wɔbaabote sanegbaa mli diɛŋtsɛ, misumɔɔ ni otsɔɔ wɔ oshishi yitso. Mi nɛkɛ atsɛɔ mi Naa Kɔkɔ Akyerɛku. Mijɛ Frimpong We yɛ English Alata. ni mi ji mɔ ni yeɔ lɛ yɛ Ga nifeemɔ he otsĩa mi. Mi, hewɔ ofainɛ, ofainɛ mikɛ bo gba sane, mikɛ bo. Masumɔ akɛ obaana, obaa relax, ni okɛ mi agba sane. Mile akɛ mɛi kɛ bo ba, shi mi ji mɔ ni okɛgba sane hewɔ, kaafo amɛdabɔ kwɛmɔ mi, ni okɛ obo mi pɛ toi. Koni nɔ ni mi mawie, mabi bo lɛ kɛ oha mi no he toi. Ofainɛ, nɔ ni tsɔɔ onu mi shishi. Amrɔ nɛɛ ni ota he ni ota nɛɛ lɛ, mi ji boss. Biɛ nɛɛ ni ota lɛ, mi ji boss. Mi hu miwɔ kwraa mɔ hiɛ, okɔ, okwɛ naa hi, mibɔ amɛtsɛmɔ yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ na tsui. Enɛ gbɛ sane wɔbaagba, nɔ ni ba wɔbaagba, wɔha ni otsui anyɔ mli ni o relax ni okɛ mi agba sane. Hewɔ tamɔ bɔ ni mitsɔɔ nyɛ, miisumɔ ni oha ni amɛle mɔ ni ji bo, bo ji namɔ, Nuumo Tsawe, Nuumo Tsawe lɛ ji namɔ. Ona. Nuumo Tsawe, Bɔtianɔ. Nuumo Tsawe Bɔtianɔ Wɔlɔnɔ. Nakai. Nuumo Tsawe Bɔtianɔ. Nuumo Tsawe Bɔtianɔ Wɔlɔnɔ. Okay. Ina akɛ sane gbɛ akɛ mikɛ bo ebote mli diɛŋtsɛ. Oyo ya ni wɔgba nakai sane. Hewɔ ani wɔgba. Efee akɛ nibii komɛi bahiɛ social media ni ji Jufɔ nɛɛ. Anɔkwa. Ni wɔna akɛ wɔna bo yɛ nakai mfoniri lɛ mli. Wɔsaa wɔna nuu pantan ko lɛ hu damɔ omasɛi. Ni efee akɛ kɛ otsɔ nɛkɛ, lɛ etsɔ nɛkɛ. Nɔ ni wɔnuɔ nɔ ji akɛ obatswa ojo, obatswa ojo. Ni ewa akɛ bo ya police station, obatswa ojo, obatswa ojo. Ntsɛ, klɛŋklɛŋ, Tema hu ni akɛɛ nii lɛ ba yɛ. Oha ni wɔle akɛ Bɔtianɔ wulɔmɔ ji bo. Mɛni ona ni etee feemɔ yɛ Tema? Dani akɛ amrɔ nɛɛ lɛ, makpa bo fai fioo, ni okɛke mi. Ejaakɛ ogbako wɔsane, wɔle bɔ ni eyaba lɛ. Shi akɛ oyatswa ojo. Mɛni kɛ bo tee Tema ojotswaa? Yoo, lɛlɛ anɔkwale, efee mi akɛ shi miyasra onukpa onukpa yi. Onukpa ni masra amɛ. Anɔkwale hu kɛ mitee lɛ, kɛ mibi akɛ oo, miitao onukpa nɛɛ. Kɛ ebi akɛ makɛɛ bɛ ni eyɛ, akɛ oo, bɛ sane mli. Mana lɛ, koni mikɛ lɛ awie. Lɛlɛ hu kɛ mikɛ lɛ wie lɛ, lɛlɛ hu miba mli hu lɛ, amɛwo mi gbɛfaa. Miikɛɛ amɛ akɛ, okay, bɛ mi mɛni, mi masɔle maha nyɛ. Koni nyɛ nitsumɔ nyɛtsu. Koni nyɛ hu nyɛnaa ni mɛni, eha nyɛ wala kɛ hejɔlɛ, kɛ akɛ wɔsɛɛ ko ni baje ko jɛ wɔ, lɛlɛ hu mɛni, lɛlɛ nyɛnaa ni mɛni, nyɛwo mi gbɛ ko. Lɔ bɛ miyasra onukpa ni miba, afii 2 mami nɛɛ. Korle Bu ko ni yɔɔ jɛmɛ, lɛlɛ mami lɛ mile lɛ. Lɔ ni bala bɛ sare o, matsɔ je ko ni kɛ naa ni atsɔɔ lɛ. Akɛ, ni mitee jɛmɛ ekwɛ mi. Esa ni maha ni kɛ naa ni atsɔɔ lɛ jɛmɛ ni mitee lɛ. Bɛ bala bɛ sa ni miyabi yoomo shi akɛ yoomo bɛ. Mikɛɛ oo bɛ kɛ yoomo bɛ, bɛ ni mɔ ji esɛɛkwɛlɔ. Akɛ naa ko sɛɛkwɛlɔ, lɛ hu ebɛ. Akɛ kɛ bɛ, bɛ mɛni bɛ maya hɔ. Lɔ ya mi, maje kpo ni kɛ nɔ yɛ. Gbɛ yɛ nɔ, mɛi damɔ shi, onukpa ko bi kakada damɔ shi. Ko mɛi tɛlɛ hu damɔ biɛ. Ni mɔ blo bafee mɔ biɛ, mikɛɛ amɛ akɛ oo, maba masra shi. Shi mitee Korle Bu. Yawo naa nɔ, jeee Korle Bu mli shi akɛ maba matswa ojo. Shi mibatswa ojo, mibi amɛ akɛ tɛfitɛ ni mibatswa ojo. Shi onukpa sra shi lo. Ojɛ mli nɔ ni, amɛbɔ mi tsile mɔ. Akɛ mɛni la miha ni maya. Mikɛɛ oo, okay, kɛ miha ni maya. Shi matsɛ police ba, matsɛ police ba. Ani police ba. Mɔ, mina nɔ, lɔle ba shi, ni amɛbɔ mi tsile mɔ, akɛ tee kɛ lɔle, ni amɛtee police station, lɛ ni atee hu yɛ. Ni awo yoomo nɔ, ni amɛbaya, ni amɛya ni. Nɔ ni police kɛɛ mi akɛ shi, bɛ bianɛ, manyɛ maya. Okay. Lɛlɛ tɔŋŋ ni mikɛba ba. Lɔ ni mikɛba, mi anɔkwale ni mibashi shia. Naa tsui, mikɛ bo gba sane, hewɔ, obaana tsui koni, nɔ ni mabi bo lɛ, kɛkɛ bo oha wɔ eto. Mile akɛ oye ohe wɔya. Shi kwɛlɔi, nyɛhaa mafɔ ahe ko maba. Efee akɛ wɔnuumo lɛ, tension komɛi nɔ, hewɔ esa akɛ wɔha ni eba down. Kɛkɛ esane ni ekɛ wɔ baagba, ekɛ wɔ egba lɛ jogbaŋŋ. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma bakula mabi. Mabi eyoyo. Mabi eyoyo. Mikwɛlɔi, efeɔ akɛ amrɔ nɛɛ, wɔbaatsa wɔsanegbaa nɔ, wɔnuumo lɛ eba lɛ akɛ ehe yoo oya, ni gba enaa, hewɔ ebaasumɔ akɛ ebaana esaji anaa. Enɛ hewɔ ni eyaba lɛ akɛ esa akɛ wɔfo wɔhe fioo, wɔna afee ni wɔja lɛ, kɛ wɔjaje lɛ ta, kɛkɛ wɔtsa wɔwiemɔ nɔ ekoŋŋ. No hewɔ ni wɔba, nyɛhaa ni wɔya wɔwiemɔ nɔ ni wɔgba wɔ. Oha ni wɔle akɛ Nuumo Tsawe Bɔtianɔ Wulɔmɔ, mibi bo akɛ, mɛni kɛ bo tee yaje Tema ojotswaa? Okɛɛ wɔ akɛ otee slamɔ, ni tsɔɔ akɛ mɛi baa lɛ oyɔɔ ŋkpai ha. Anɔkwale. Hewɔ bo hu oya slamɔ, okɛɛ akɛ te amɛshi lɛ. Hewɔ no eko sɔ ohiɛ ni okɛje helatsamɔhe. Ofainɛ. Kɛ ole mɔ wɔtee ni mɔ akwɛ onane akɛ, kɛ mikwɛ onane nɛɛ mina akɛ onane lɛ eye hela. Hewɔ okɛtee ni okɛyatsɔɔ lɛ. Ofainɛ. No okɛɛ 2 years, agbɛnɛ no okɛɛ ni oje kpo lɛ. Hewɔ saji ni owieɔ nɛɛ, eko eba momo dani enɛ hu, aloo otee jɛi dã? Ha ni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Otee, helatsamɔhe, otee jɛi dã? Mitee jɛi dã. Mɛɛ be otee jɛi? Mitee jɛi bianɛ, afii 2 nɛ. No hu mɛni otao oyafee yɛ jɛi? Lɛ, no, mitee jɛmɛ ni miyabi onukpa shi lɛ. Yoo. Ni akɛ onukpa efã gbɛ. Okay. Wɔ jɛmɛ ni atswa onukpa, ekɛɛ obaatao mɛni, nɔ ko mɔ ko ni mikɛ follow lɛ yashi. Yoo. Ole bala shi bɛ. Nyashi. Okay. Hewɔ no sɛɛ, otee jɛmɛ ekoŋŋ? Miyaku jɛi dã. Okay. Hewɔ mɛni kɛ bo yaje jɛmɛ, Jufɔ nɛɛ? Ah, be fɛɛ makɛɛ Jufɔ, lɛ hu, miyasaa sɛɛ onukpa yɛ maŋ mli. Lɛ hu ba mli ni kɛ obɛ sane matsɔ, yɛ ko ni kɛbi yoomo shi. Akɛ be ko ni efee amɛ. Lɛ hu ni mama da lɛ shi. Lɛ ni miyabi lɛ akɛ yoomo bɛ. Ole bala bɛ sane bi akɛ oni yoomo bɛ, bɛ, ŋmɛnɛ sɛɛ kwala yɔɔ. Nakai sɛɛ kwala lɛ hu bɛ. Nɔ ni kɛ obɛ sane maba. Lɛ hu shi yɛ mɔ nɔ, ni kɛ onukpa, mɛni ni efee maŋ yɛ. Shi akɛ miba ni matsɔ, ni mibi akɛ namɔ kɛ miba matsɔ. Ofainɛ, osɛɛ, ojɛmɛ shimɔ nɔ, nɛgbɛ okɛ no, nɛgbɛ okɛ lɛ kpe, nɛgbɛ fɔ okɛ lɛ kpe? Mikɛ amɛ kpe junction pɛpɛɛpɛ. Helatsamɔhe yɛ junction. Kɛ oto hiɛ fioo, road public junction nɛkɛ, kɛ ojɛ Korle Bu mli nɛkɛ, kɛ oto hiɛ fioo nɛkɛ nɔ yɛ. Eni, water works bi yɔɔ, jɛmɛ pɛpɛɛpɛ. Korle Bu lɛ diɛŋtsɛ, miyaku jɛmɛ, hewɔ minyɛŋ matsɔ. Shi mɔ ni okɛkpe, ni otee Korle Bu lɛ, maybe ni otee jɛmɛ, ni ji, afii 2 ni eho lɛ, ona lɛ yɛ jɛi? Mina lɛ jɛmɛ. Onako lɛ dã? Mile lɛ po. Mile shia po. Hewɔ ebi bo kɛkɛ akɛ mɛni obafeemɔ yɛ jɛmɛ? Ofainɛ. No, otsɔɔ lɛ nɔ ni otee feemɔ? Mikɛɛ lɛ akɛ, ni wɔ ni mitee jɛmɛ, ni miba ni mina yoomo, ni mibi eshi ni akɛ ebɛ, lɛ hu bɛ, ebala ba sane mli ni maba, lɛ hu kpɔ jɛ nɔ ni mikɛ amɛ kpe yɛ gbɛ nɔ, ebɔ mi sane bimɔ. Hewɔ ni ebɔ bo sane bimɔ, mɛni ba? Ni ebɔ mi sane bimɔ, ni ebɔ mi tsɛlɛmɔ. Ekɛɛ mikaya, kɛ mitsɔ biɛ, ekɛɛ nɛkɛ, kɛ mitsɔ biɛ. Mɛni hewɔ ni okɛɛ okaya? Kɛ ogbala mli otsɔɔ lɛ, mɛni ha hewɔ ekɛɛ okaya? Mɛni nɔ edamɔ ni ekɛɛ okaya? Ekɛɛ mi lɛ shi akɛ miba amɛmaŋ, shi miba nyiɛ jɛmɛ. No bɛ ŋmɛnɛ mikaya maŋ. Oba amɛmaŋ kɛkɛ? Miba amɛmaŋ kɛkɛ yi. No bɛ akɛ miba, no miba amɛmaŋ. No bɛ gbi ni baafee ni maya maŋ, ŋmɛnɛ lɛ miyaa. Shi onu akɛ ewie nɔ ko akɛ obatswa ojo, obatswa ojo. Mɛni ojo oyatswa? Ntsɛ. Mitswako ojo. Bɛ mɛni hewɔ ni okɛɛ obatswa ojo? Mɛni ji obatswa ojo? Bɛ sramɔ ni mikɛɛ maba sra. Ni atao nɔ ko ni ji akɛ bɛ ojo ni oyatswa. Gbi lɛ ni otee atao nɔ ko aha bo? Aha mi 1000 po. Aha mi nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ni ekɛɛ obatswa. Mibatswa ojo. Hewɔ ni ekɛɛ obatswa ojo lɛ, mɛni ba? Ejaakɛ wɔ nɔ ni yɛ social media ni wɔna, nɔ ni wɔna nɔ ji akɛ, akɛ aha nɔ ya, ŋmɛnɛ mani police amɔ bo, mani police amɔ bo, mani police amɔ bo. Maha ni nyɛkwɛ nakai video, shi masumɔ akɛ wɔkɛ wɔtsɛ agba sane fioo daa. Kɛ nii nɛɛ, maha ni nyɛkwɛ nakai video. Mile akɛ nyɛkwɛɔ momo ni shi wɔbaakwɛ ekoŋŋ kɛkɛ ni wɔkɛkaikai wɔhe nɔ ni pɔtɛɛ hewɔ ni wɔta shi. Hewɔ ni ewie akɛ eha nɔ ya, eha nɔ ya, eha nɔ ya. Jɛi pɛ ji nɔ ni wɔna kɛyashi. Hewɔ mɛni ba yɛ sɛɛ? Lɔle kɛ ha ni maya. Ejaakɛ ŋmɛnɛ ota biɛ. No na mita mawo lɔle kɛba. Mitsɛ lɛ mɔ nɔ yɛ ata fɔŋ tɛŋŋ. Mɔ ko mi lɛ tsɔ nɛkɛ, mitsɔ nɛkɛ, lɔ ni ata shi yɛ lɔle, afa lɔle. Lɔ ni atee police station. Amɛkɛ bo tee police station. Lɔ ni akɛ bo tee police station nɔ ni. Nɔ ni. Akɛ bo tee police station. Ofainɛ akɛ mi tee police station. Okay. Oo, agbɛnɛ kɛɛmɔ nɔ ni ba police station. Lɔ police station ni atee yɛ. Ni atee yɛ. Ɛlɛ, lɛ nu ewie yoomo fɛɛ ni kɛha. Lɔ ni egbe naa ta, ni egbe naa ta. Mi abi mi sane. Shi pɛ ni abi mi pɛ ja shi. Abi mi akɛ, nɛgbɛ maŋ nɔ jɛ. Agbɛnɛ miba feemɔ yɛ, eni ba ni kɛ wo, shi lɛ mɔ mi ni. Ŋkpa tsɔ jɛmɛ. Lɔ ni, na wo ya gbɛ naa ta, amɛya mi, ina amɛya mi. Lɔ ni, police lɛ tsɛ mi akɛ, mba, lɔ ni mba ni mbata shi yɛ. Ni ekɛɛ mi akɛ shi, bianɛ, esumɔɔ akɛ, ebaaŋa mi warning. Akɛ kɛ ŋmɛnɛ sɛɛ jɛmɛ, ŋkaba jɛi dɔŋŋ. Ŋkakɛɛ ofainɛ shi. Ekɛɛ kɛ ŋmɛnɛ sɛɛ, okaba Tema dɔŋŋ, aloo okaba helatsamɔhe dɔŋŋ. Ekɛɛ ŋkaba Tema dɔŋŋ. Lɔ ni ekɛɛ ŋkaba Tema dɔŋŋ ni ekɛɛ nu. Lɔ ni ekɛɛ wolo nɛɛ ni ka shi nɛɛ. Eha mi akɛ wolo ni ka shi nɛɛ tsɔ ji odase fɔŋ. Kɛji wɔsɛɛ ni baajɛ ko lɛ, kɛ amɛmɔ mi lɛ, amɛmɔ mi dɔŋŋ. Mɛni wolo? Wa, wolo ko ni kɛ e-sign. Lɔ mileee wolo ni ji. Amɛ bɛ leee wolo mli hewɔ. Hewɔ o-sign aloo okɔ gɔnti ma? Amɛ ni kɛ gɔnti ma mi. Ekɛ yi kɛ ma shi. Nɔ ni akɛha bo lɛ, mijɛ ole nikanemɔ. Ofainɛ daabi. Hewɔ nɔ ni aŋma yɛ mli, ole nɔ ni aŋma yɛ. Eja ko si bo ni mana ni ji po. Hewɔ nɔ, ole nɔ ni aŋma yɛ mli ni akɛ okɔ gɔnti ma nɔ kɛ, kɛji akɛ nuumo lɛ ni yaa nɛɛ, wɔha lɛ gbee ejwɛ, he fɛɛ ni abaana lɛ yɛ, afo etsɔ naa, nakai aŋma yɛ mli hu nɔ ŋto ba ba. Okay. Masumɔ akɛ wɔmɔ shi yɛ biɛ nɛɛ daa. Ablade abii, nyɛle akɛ nyɛ nɔŋŋ ji mɛi ni amɛkɛtsuɔ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ. Fɛɛ akɛ mijɛ gbɛ mikɛ nuumo lɛ je shishi bɔ ni afee ni ejale sane lɛ mli atsɔɔ wɔ koni wɔna akɛ nɔ ni wɔna yɛ social media nakai nɔŋŋ eji, aloo nɔ kroko hu yɔɔ wɔsɛɛ. Efee akɛ mikɛ bo fɛɛ wɔle akɛ wɔ Nuumo Tsawe etee he ni ji ni nɛkɛ amane nɛɛ ni ana lɛ yɛ daa. Ekɛɛ afii enyɔ ni ho nɛɛ etee Tema. Ekɛɛ eji nɔ ko akɛ mɛi banina lɛ, abatutua lɛ yɛ eshia ni eyɔɔ ŋkpai eha amɛ. Ni lɛ kɛ eyɛ mli aahu lɛ, ekɔlɔ enaji kɛya amɛshihilɛ he, ni eyakwɛɔ akɛ te amɛshihilɛ yɔɔ tɛŋŋ. Hewɔ enɛ ha ni eyaje jɛi gbɛ. Hewɔ ni eyaje Tema ekoŋŋ lɛ, ebala akɛ nyɛsɛɛ ko ni eho lɛ, mɛi komɛi edro lɛ dã, amɛfee lɛ kpakpa. Hewɔ esa akɛ etsɔ jɛmɛ koni eŋamɔ amɛ, koni ekwɛ akɛ amɛ hu te amɛhe yɔɔ tɛŋŋ. Enɛ ha ni ekɛyanina amɛ yɛ jɛmɛ ekoŋŋ ni eyabi mɔ ko ni ele, eyakɛ mɔ eha lɛ nɔ ko dã. Eyanina. Shi ni etee lɛ akɛɛ mɔ bɛ, esɛɛkwɛlɔ hu bɛ. Shi ekpojee kɛ jɛmɛ shimɔ ni nɛkɛ papa nɛɛ ni wɔ fɛɛ wɔna lɛ yɛ wɔ video nɛɛ amli nɛɛ, lɛ ehiɛ jɛmɛ akɛ ebanina lɛ ni ebi lɛ akɛ mɛni etaoɔ yɛ helatsamɔhe lɛ. Etsɔɔ lɛ nɔ ni kɛ lɛ ba jɛmɛ. Kɛkɛ mɔ kɛɛ omale obabi ojotswaa, no hewɔ ŋmɛnɛ wɔbaaha ni police amɔ bo. Kɛji akɛɛ mɔ ko yatswa ojo lɛ, mɛni tsɔɔ akɛ ekolɛ oyakɛɛ akɛ nɔ ko, oyatsɛ nɔ ko ni jeee nakai ni, aloo oyaye amale ko ni okɛhe mɔ ko dɛŋ shika. No hewɔ wɔbi wɔtsɛ akɛ, ni otee helatsamɔhe ni wɔtsɛ ni yɔɔ video lɛ mli lɛ na bo ni ebi bo akɛ oji namɔ. Ani okɛɛ amɛ akɛ, okɛɛ lɛ akɛ ojɛ Tema aloo owie nɔ ko ni tsɔɔ mli akɛ hiɛmɔ ni ohiɛ yɛ Tema nɔ ko hewalɛ naa? Dabi, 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 dabi. Owieko nɔ ko naa? Miwieee nakai wiemɔ ko. Ejaakɛ, be ni ekɛɔ mi akɛ ŋkaya yɛ. Agbɛnɛ ebi mi maŋ nɔ ni mijɛ, mifo ira mi. Ebi mi maŋ mifo ira mi. Mikɛɛ lɛ akɛ, nɛkɛ Gbugbla tsɛ tamɔ awo Tsawe We jɛ. Shi Gbugbla ji nɔ ni awoɔ Tsawe We. Ni Gbugbla jɛmɛ yɛ. Shi Tsawe We lɛ eyɛ maji fɛɛ nɔ. Abaawo pii. Shi kɛ awo Tsawe We tamɔ, no lɛ jɛmɛ emale. Tsawe We lɛ abaawo kɛjɛ Teshie, Tema, kɛtee kɛ Agbe, kɛtee Nuumo gbɛ fɛɛ, Tsawe We lɛ pii kɛkɛ. No mli ni miwie nɛ. Yoo. Ablade abii, nyɛboa sane nɛɛ toi akɛ ŋmɛnɛ sane ni wɔbaagba ji sane ko ni sa akɛ wɔ diɛŋtsɛ akɛ Gamɛi, Ga-Dangme bii, wɔnu shishi ni wɔyɔse jogbaŋŋ. Ejaakɛ nibii komɛi yaa nɔ yɛ wɔ Ga mli ni no ji nɔ ni haa ni wɔhe fiɔ wɔ ni nibii nɛkɛ ni naa wɔtsɛmɛi. Sane ni mikɛbaagba lɛ, wɔkɛ Nuumo Tsawe nɔ ji nɔ ni eba, ni no ni wɔkɛtɔɔ naa ni wɔkɛwie wiemɔ. No hewɔ wɔkɛ lɛ baagba sane lolo. Ntsɛ, yɛ video lɛ hu mli lɛ, wɔnu akɛ okɛɛ amɛ akɛ okpa fai. Ofainɛ. Ofainɛ, bo fai kɛkɛ makpa. Fai ni okpa, okpa fai akɛ ohe wo mli akɛ obatsɔ ojo naa mɔ bo. Mɛni fai nɔ ni mli okpa? Fai ni mikpa ji akɛ shi amɛkɛɛ miyatsɔ ojo, shi amɛha ni maya. Yoomo ŋjɔɔ awa amɛkpɛlɛ. Yoomo ŋjɔɔ awa amɛkpɛlɛ, ŋkabɛ, kɛji nakai bɛ mikpa fai koni amɛha ni maya. Hewɔ ofaikpamɔ eji akɛ ohe owo mli akɛ obaju aloo obatsɔ ojo? Ee, owo mli nakai, akɛ miyatsɔ ojo. Oyatswa ojo? Daabi, mitswako ojo. Mitswako ojo. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, ani mikɛ mikwɛlɔi agba sane. Obaasa obatsa wɔ sane lɛ nɔ ko. Minyɛmimɛi Ablade abii, Odehe abii. Naa Kɔkɔ Akyerɛku, oko baakɛɛ, mi nso me fans, Ashantemɛi kɛɛ, bɛ mi hu misuɔlɔi. Nyɛhaa wɔgba Ga wulɔmɔ sane. Efeɔ akɛ eshɛ he ko ni esa akɛ wɔkwɛ wɔwulɔmɛi asaji jogbaŋŋ. Ejaakɛ among nɛɛ, wɔkɛ bei, maŋtsɛmɛi abei, manyɛmɛi abei, nibii ni sɛɛnamɔ bɛ he. Wɔwo wɔtere tsɔ. Namɔ ji wulɔmɔ yɛ Ga? Kɛji akɛɛ wulɔmɔ, yɛ Biblia mli abaakɛɛ akɛ priest, osɔfo, ji wulɔmɔ. Ni dani wɔbaashɛ he ni wɔshɛ nɛɛ, Gamɛi, wɔ history kɔɔ wɔ, aloo nɔ ni agba ni wɔ fɛɛ wɔnu eko lɛ kɛɛ, kɛji lɛɛlɛŋ ni Israel wɔjɛ jio, Egypt wɔjɛ jio, wɔ fɛɛ wɔhe ni wɔjɛ, no po eyafeko sane among nɛɛ. Shi he fɛɛ he ni wɔjɛ ni wɔba, wɔba mli lɛ, wulɔmɛi ji mɛi ni mli wɔkɛba. Amɛ amɛhiɛ wɔhiɛ. Hewɔ Gamɛi, wɔkɛ susuma ko, mumɔ ko, kɛ wɔ bakpeleke he ni wɔyɔɔ among nɛɛ. Wulɔmɛi nɛɛ, amɛ amɛji mɛi ni amɛhiɛ wɔhiɛ, ni amɛkɛ nɛkɛ mumɔi ni hiɛ Ga fɛɛ tsuɔ nii. Amɛ amɛsɔleɔ amɛhaa Ga kɛ amɛŋkpaiyeli. Kɛji aaafee nɔ ko lɛ, wulɔmɔ baaye ŋkpai. No hewɔ wulɔmɛi, amɛhe hiaa waa diɛŋtsɛ. Manyɛ mashi titri makɛɛ bo akɛ, yɛ maŋtsɛmɛi po kɛ wulɔmɛi krokomɛi awomɔ mli lɛ, wulɔmɛi yeɔ ŋkpai. Eko ji kɛji awo Ga Maŋtsɛ, aloo awo maŋtsɛ ko akɛ lɛ ta wulɔmɔ, ni ji Naa Eshwɛ. Akɛ lɛ yahaa Naa Ewulɔmɔ, akɛ lɛ yaa ŋshɔnaa ni ayatoɔ lɛ awoɔ Naa Edɛŋ. Naa Ewulɔmɔ ji mɔ ni ta enaa. Nɛkɛ wɔwulɔmɛi nɛɛ, amɛtsuuu nii. Ejaakɛ yɛ Biblia mli po diɛŋtsɛ, osɔfoi lɛ, esa akɛ amɛtsuɔ nii. Lɛɛlɛŋ, wɔle akɛ ekomɛi famɔ ni amɛtsuɔ nii, eko tamɔ wɔtsɛ Nuumo Blafo, wɔ fɛɛ wɔle akɛ etsu nii yɛ AMA. Hewɔ enine yaa enaa, ni ji Tɛkiɛtsɛ. Shi saŋŋ ji mɛi ni amɛ, ebɛ mli nakai kwraa eha amɛ. Amɛyaa, amɛtsuuu, amɛyaa, amɛbaaa. Amɛnɔ nɔŋŋ ji akɛ amɛtara jemawɔji anaa, ni amɛyeɔ ŋkpai, amɛsɔleɔ, amɛkwɛɔ nii, amɛyeɔ abua Ga. No hewɔ, makpa fai fioo kɛji mitɔ̃, aloo matɔ̃ wɔwulɔmɛi komɛi anɔ, aloo matɔ̃ lumɔ ko nɔ, aloo matɔ̃ mɔ ko nɔ yɛ miwiemɔ ni mawie nɔ. Shi akɔkɔɔ atsirɛ ko, anɔkwale pɛ ji nɔ ni miwieɔ. Mi lɛ sane lɛ kɛ eka shi lɛ, mitsimɔɔɔ nɔ, miwooo lɛ mama, shi be ni eji lɛ, Nakai ji bɔ ni mimɔ mli, nakai ji bɔ ni mikɛya. No hewɔ, mawie anɔkwale lɛ fɛɛ. Wɔwulɔmɛi amɛtsuuu nii, ni amɛtsuuu nii lɛ, no hewɔ, eyaba lɛ akɛ saŋŋ amɛhiɔ, hiɔ, hiɔ, hiɔ. Ni nɔ ni mɛi baana aha amɛ, no ji nɔ ni amɛkɛfeɔ niyenii ni amɛhiɔ. Mɔ ko baakɛɛ amɛbaa nii, mɔ ko baakɛɛ amɛyasisɔ. Bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, mɔ ko haa amɛ dani amɛyeɔ. No hewɔ, kɛji ota shi ni okwɛ ni efee bo akɛ Nuumo Tsawe tee shika bimɔ, ebaanyɛ eba lɛ akɛ lɛɛlɛŋ etee nakai bimɔ. Shi wɔbi wɔhe akɛ, Nuumo Tsawe, te efeɔ tɛŋŋ elɔ ehe? Nuumo Tsawe, dani abaawo bo akɛ wulɔmɔ, namɛi otsuɔ nii jogbaŋŋ? Ofainɛ, miyaa wuo. Namɛi oyaa wuo? Wuo lɛ ni oyaa, namɛi ona nɔ ko fioo? Mina nii, mina shika bii mikɛyeɔ nii. Ekoŋŋ oyɛ weku, oyɛ ŋa kɛ bii? Anaa. Oyɛ ŋa kɛ bii? Miyɛ ŋa kɛ bii. Hewɔ te ofeɔ tɛŋŋ okwɛɔ amɛ? Abɛ kɛ mitee lɛ, ni miba, ni mana no ji ni mikɛkwɛɔ amɛ. Kɛ otee wuo ni oba. Kɛjɛ be ni awo bo akɛ wulɔmɔ, oyaa wuo lɛ lolo? Ofainɛ, daabi, miyaa wuo. Nɔ ni miwieɔ nɛ. Wɔwulɔmɛi amɛtsuuu nii. Hewɔ ni amɛtsuuu nii lɛ, amɛnaaa amɛdaaŋ ŋmaa. Amɛbɛ nɔ ni ayeɔ. Eha ni eba lɛ akɛ lumɔyeli ko ni ji wulɔmɔ ni kwɛ esa akɛ no afee nɔ ko ni ehe tse ni ŋma yɛ mli. Ejaakɛ lɛ eyaaa ebaaa hewɔ ekɛ emusuŋ fɛɛ fɔ shi, ejie etsui mli fɛɛ ni ekɛmiisɔle kɛmiiye ebua Ga. Ebaaa lɛ nakai. Ni eyɛ naakpɛɛ po akɛ babaoo ji mɛi ni sɛbe taflatsɛ, he ni amɛjɛ ni amɛbaa po diɛŋtsɛ, eji akɛ ekolɛ nɔ ko pɔtɛɛ ko yɛ shia. No hewɔ kɛji awo amɛ lɛ hu ni akɛbata shi yɛ nɛkɛ nitsumɔ nɛɛ naa, ni amɛyaaa ni amɛbaaa, eyawa fioo ha amɛ. Ona, wɔbi wɔhe akɛ, kɛji tamɔ bɔ ni Nuumo Tsawe wieɔ nɛɛ, akɛ be mli ni awoko lɛ, lɛ eyaaa wuo, hewɔ nɔ ni ekɛ weku baaye lɛ, amɛnaaa ni amɛyeɔ. Shi kɛjɛ be ni awo lɛ akɛ wulɔmɔ nɛɛ, enaaa eko ei, enaaa eko. Hewɔ kɛji mɔ ko bako, ni tamɔ bɔ ni etsɔɔ akɛ abaaba ni ebaaye ŋkpai eha amɛ, ebaasɔle eha amɛ, ni ekolɛ mɔ yaa ni mɔ baakɛɛ akɛ shi Nuumo, emɔ nɛ fioo ni okɛhe daa wɔsɛɛ ko kɛ ofo daa oshwie shikpɔŋ, ni okai mi yɛ sɔlemɔ mli. Aloo lɛ ebaakɛɛ akɛ shi yaa ni asra amɛ ni ekwɛ akɛ te amɛshihilɛ mli yɔɔ tɛŋŋ. Koni kɛ eya ni amɛbaakɛɛ akɛ shi Nuumo, otsɔ gbɛ nɔ ni okɛba. Hewɔ ni oyaa nɛɛ, bo emɔ nɔ ko fioo, koni mulu lɛ ni ekpɔ onajiaŋ he, kɛ oshɛ gbɛ tɛŋŋ, emɔ pure water ni okɛfɔ. Bɛ ni tsɔɔ mi akɛ bɛ, ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ jemawɔji ni amɛta amɛnaa, taflatsɛ, jeee nii nɛɛ, gbɔmɔ adesa mumɔi. Hewɔ amɛyaa kpatashi, amɛbaaho nii aha wɔwulɔmɛi ni amɛbaaye. Esa akɛ wɔkwɛ bɔ ni wɔbaafee lɛ, ni wɔbaajaje nibii, bɔ ni afee ni kɛji amɛta nɛkɛ shitamɔhe nɛɛ, amɛta jɛmɛ, ni amɛdu naa ama shi. Mɛni hewɔ? Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ko ni amɛtaoɔ, ni ji amɛniyenii kome too aloo nu ni amɛbaanu lɛ, amɛbaana. Amɛbaana. Shi nɔ ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ, enɛɛmɛi ni etee ni eba nɛɛ fɛɛ, eji nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Wɔtsɛ, etee sramɔ, ejaakɛ ele akɛ kɛji etee ni eshi jɛi ni eya, kɛ abaaha lɛ lɔle fare. Ni afo onukpa, mɔ ko bɛ ni baakwɛ ehiɛ ni ebaakɛɛ lɛ akɛ ehe 5 cedi ni ekɛwo lɔle, aloo ebaabu akɔntaa pɛpɛɛpɛ ni ekɛha lɛ akɛ ekɛwo tsɔne ni ekɛya. Kɛ abaana nɔ ni kɛji etsɛ lɛ eko baashɛ yɛ sɛɛ ni lɛ ebi aloo eŋa aloo lɛ gbɔmɔtso lɛ diɛŋtsɛ ebaana eko ni enɛ ekpaa mli hewalɛ ni ekɛta he ni eta ni ekɛtsu nitsumɔ. Ona. Wɔbaasaa wɔbaaku sɛɛ wɔtsa wɔnitsumɔ nɔ. Shi kɛji kpaako oba kpaa nɔ, bɛ kaimɔ akɛ o comment kɛ o message sɛɛ fɛɛ, okɛbaatsɔ wɔ Ribi Multimedia handle lɛ nɔ yɛ YouTube aloo Facebook. Wɔbaakane wɔha bo. Nakai nɔŋŋ kɛ ofee lɛ text message ni okɛtsɔ 0500161769, wɔbaakane wɔha bo. Aloo 0557041348. No hu wɔbaakane wɔha bo. Shi amrɔ nɛɛ masumɔ akɛ wɔya ni wɔyakwɛ nɛkɛ video nɛɛ ekoŋŋ. Nyɛhaa wɔkwɛa nɔ ni ba jogbaŋŋ, kɛji ohiɛ kpa nɔ ni tee nɔ, koni mikɛfee bo kaimɔ. Wɔna afee ni sane gba kɛ wɔŋgba onu shishi jogbaŋŋ. Da, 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 da. Oh, tsi mi lɛ gan, onukpa je. Oh, dabi, oya, oh, da, ma, tsi mi lɛ gan. Ma, police aba. Oh, mi ji police aba, mana mabu, mana mabu. Kaya. Oo, mɛni ji kaya? Akɛ mɛni? Oo. Kɛ kaya, ŋmɛnɛ mana mɔ. Mɛni obaana mɔ akɛ mɛni? Ni mɛni yafee? Otswa, obatswa jio shi enyɔ biɛ nɛɛ. Bɛ kɔlu bɔ mi ba. Obatswa jio shi enyɔ. Miitswa jio ee. Obatswa jio shi enyɔ. Miitswa, mi jio tswa, jio tswa, jio tswa lɛ ji mi. Baba kasa bo tsawe. Baba kasa bo tsawe. Okatsa bo tsawe. Wɔ tsawe, tsawe, awɔ tsawe yɛ Tema. Ni kɛ ni si ni ablɔ, enɛ jeee blɔmɔ ni. Kɛ awɔ tsawe yɛ Tema. Ni kɛ ni ba fa jeee blɔmɔ ni. Tema wɔba o tsawe wulɔ. Ni tswa kɛ mi kpɛ ni fa shi jeee blɔmɔ ni. Obatswa, obatswa jio shi enyɔ. Okay, bo matswa jio shi enyɔ. Bo mi kpɛ ni fa. Ma police amɔ bo. Bo mi kpɛ ni fa, mi kpɛ ni fa. Dabi, oka wɔ fa. Kɛ mi kpɛ fa. Oka fa, mana mɔ bo. Kɛ mi kpɛ, kɛ mi kpɛ fa, mi kpɛ fa ni nuka. Dabi, dabi, oka fa. Oka fa, mani police amɔ bo. Oo, itsɛ, ŋkɛ mi kpɛ fa. Mani police amɔ bo. Ŋkɛ kɔlu bɔ mi. Ni kɛ mi sa ji fioo, adi kɔ na yoo. Kɛ mi sa fioo ko ŋkɛ sra ma, eta. Enu no bɛ eta. Shi, mi, da, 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 da. Oo, kɔ tsi mi nɛ kɛ onukpa jeee fɛɛ. Oo, dabi, oya, oo, da, kɔ tsi mi nɛ kɛ. Mani police aba. Oo, mi ji police amɔ mi. Mana mɔ bo. Mana mɔ bo. Kaya. Oo, mɛni ji kaya? Akɛ mɛni? Oo. Kɛ kaya, ŋmɛnɛ mana mɔ bo. Mɛni obaana mɔ akɛ mɛni? Ni mɛni yafee? Otswa, obatswa jio shi enyɔ biɛ nɛɛ. Bɛ kɔlu bɔ mi ba. Obatswa jio shi enyɔ. Miitswa jio ee. Obatswa jio shi enyɔ. Miitswa, miitswa, mi jio tswa, jio tswa, jio tswa lɛ ji mi. Baba kasa bo tsawe. Baba kasa bo tsawe. Okatsa bo tsawe. Wɔ tsawe, tsawe, awɔ tsawe yɛ Tema. Ni kɛ ni si ni ablɔ, enɛ jeee blɔmɔ ni. Kɛ awɔ tsawe yɛ Tema. Ni kɛ ni ba fa jeee blɔmɔ ni. Tema wɔba o tsawe wulɔ. Ni tswa kɛ mi kpɛ ni fa shi jeee blɔmɔ ni. Obatswa, obatswa jio shi enyɔ. Okay, bo matswa jio shi. Oba police amɔ bo. Bo mi kpɛ ni fa, mi kpɛ ni fa. Dabi, oka wɔ fa. Kɛ mi kpɛ fa. Oka fa, mana mɔ bo. Kɛ mi kpɛ, kɛ mi kpɛ fa, mi kpɛ fa ni nuka. Dabi, dabi, oka fa. Oka fa, mani police amɔ bo. Oo, itsɛ, ŋkɛ mi kpɛ fa. Mani police amɔ bo. Ŋkɛ kɔlu bɔ mi. Ni kɛ mi sa ji fioo, adi kɔ na yoo. Kɛ mi sa fioo ko ŋkɛ sra ma, eta. Enu no bɛ eta. Shi, mi, da, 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 da. Oo, kɔ tsi mi nɛ kɛ onukpa jeee fɛɛ. Oo, dabi, oya, oo, da, kɔ tsi mi nɛ kɛ. Mani police aba. Oo, mi ji police amɔ mi. Mana mɔ bo. Mana mɔ bo. Kaya. Oo, mɛni ji kaya? Akɛ mɛni? Oo. Kɛ kaya, ŋmɛnɛ mana mɔ bo. Mɛni obaana mɔ akɛ mɛni? Ni mɛni yafee? Otswa, obatswa jio shi enyɔ biɛ nɛɛ. Efeɔ akɛ ona mfoniri lɛ eko, oha ni ona nɔ ni tee nɔ eko. Enɛ ji nɔ ni tee nɔ nyɛsɛɛ Jufɔ nɛɛ ni baho nɛɛ nɔ. Ni mɔ ni ona yɛ mli lɛ, efeɔ akɛ lɛ nɔŋŋ ona yɛ masɛi nɛɛ, wɔ Nuumo Tsawe ni ji Bortianor Tsawe wulɔmɔ. Lɛ ji mɔ ni hiɛ shweshweemɔ nɛɛ ni ana lɛ yɛ Tema helatsamɔhe. Helatsamɔ, minyɛŋ mapo mabi wɔtsɛ akɛ te atsɛɔ jɛi tɛŋŋ, ejaakɛ eha ni wɔle moŋ akɛ enyɛɛɛ ekane ni enyɛɛɛ hu ni ema. Shi, mitsɛ, sane lɛ enɛ eba, hewɔ tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, makɛɛ bo akɛ kpoo ekoŋŋ. Shi kɛjɛ be mli ni sane nɛɛ ba ni ji Jufɔ kɛbata ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ ni wɔta biɛ nɛɛ, ani mɛni naagba ekɛba ha bo? Abɛ, naagba ni ekɛba mi ji akɛ shi, ni amɛkɛ mi fee nii ni ba, enɔ tsɛremɔ, no egbɛi tsɔɔmɔ fɛɛ akɛ miyatswa jio. Oo, mɛni jio miyatswa, shi akɛ miyatswa jio. Shi ayi mi, atsi lɛ mi. No ji naagba ni agba, mina waa. Tsɛ ka, tsɔ, ashwie hiɛ shi. Kɛ ama mi fɛɛ. No ji naagba ni gba naa bianɛ. Tsɔ ba wo efɛɛ mɔ ji. No ji naagba ni gba naa bianɛ. Ewa ee. Atewu, mina truma po, mina bɔ ni mijajeɔ sane lɛ miha o jogbaŋŋ. Mi adafitswalɔ ji mi. No hewɔ sane lɛ kɛji eba, mi hu minaa eko. Shi miyanu wiemɔi komɛi. Ni efeɔ akɛ gbee lɛ jɔɔ gbee, hewɔ kɛji jeee bo hu ni obaaha ni mana male. Ni mɔ ko tswa bo. Ni yɛ sanegbaa mli lɛ, belɛ efeɔ akɛ mɔ ni tsɛ lɛ bo lɛ kɛ bo ni yɛ ŋgba sane. Bo ntoi sa akɛ okɛ oba, owie akɛ obaagbe papa lɛ. Ofainɛ. Mɛni odo akɛ obaagbe lɛ? Mɛni efee obaagbe lɛ? Ŋkɛɛ akɛ magbe lɛ. Ejaakɛ shi, nii ni efee mi hewɔ ni miba ni akɛ migbele naa miwo mi maŋ fɛɛ yɛ. Aŋkwa sane dɔ mi gba. Wɔna tsui yɛ biɛ. Nyɛhaa ni wɔyabua nɛkɛ kɔɔlu nɛɛ toi daa. Masumɔ akɛ obo nakai kɔɔlu lɛ toi, kɛji obo toi ni eyaba lɛ akɛ jeee nakai ni hu lɛ, kɛkɛ wɔna wɔle akɛ jeee nakai. Efeɔ akɛ awɛ kɔɔlu lɛ ni ba hewɔ, hani wɔkɛ nuumo agba sane kɛji egbe mli ni obaabo toi eko. Shi nuumo, ani owie akɛ obaagbe nuumo lɛ? Ofainɛ daabi. Miwie akɛ magbe. Shi yɛ kɔɔlu lɛ mli lɛ, ewa kɛkɛ shi bo kɛ obaagbe mi. Ni ekɛya sama bo. Wɔgba wɔsane, mɛni bi? Etswa bo, shi etswa bo. Etswa mi. Ni etswa mi lɛ, ni mi akɛ mikɛ magbe lɛ lo. Ni mikɛɛ lɛ akɛ sane ni kɛjɛ mi, ni mikɛɛ kwɛ akɛ yoo nakai mɔ lo. Shi akɛ nakai sane yɛ onukpa. Bɔ mi wa sane kwa, sane dɔ mi jogbaŋŋ, lɔ mi ni ba, yagbele wɔtsu. Ni miyafo wɔsɛɛ. Lɔ bi ni kɔ baba nɔ yɛ, oje kɛ mikɛ magbe lɛ. Shi gbɛ nyagbe shi, fo ni afo, yasɛɛ nɔ ni lɛ hu, enɛ nɔ akɛ shi, kɛ magbe lɛ. Ewɔ namɔ ni bɔ lɛ nɛkɛ amaniɛ akɛ okɛ obaagbe lɛ? Ejaakɛ nyɛ nii nɛɛ po ni eba nɛɛ, bɛ mi kɛ bo fɛɛ wɔbɛ jɛmɛ. Nuumo Tsawe kɛ mɔ ni tsi lɛ lɛ, kɛ helatsamɔhe yɛ biɛ ni amɛyɔse nɔ ni tee nɔ. Amɛji mɛi ni amɛkɛ bo yɔɔ jɛi. Agbɛnɛ hu ni oku osɛɛ ni ojɛ Tema hu ni obashɛ Bɔtianɔ diɛŋtsɛ. Bo kɛ ogbatsu, bo kɛ ojemawɔji. Nyɛ pɛ. Ewɔ namɔ ji mɔ ni te fɛɛ te naa nɛɛ nɔ, oyɛ enumber? Ofainɛ bɛ number. Ei, eha wɔkwɛa nɔ ko jogbaŋŋ, Gamɛi wɔhe yɛ gbeyei jogbaŋŋ. Ejaakɛ kɛji mɔ ko ya ni nɛɛ ma ni eku esɛɛ eba ni ebɛ efo afo lɛ. Aloo odamɔ maŋ teŋ ni ofo? Ofainɛ dabi. Ewɔ kɛji jeee maŋtiase lɛ mli po ni efo yɛ, ni nakai hu po diɛŋtsɛ, te fɛɛ te naa na enumber. Aloo mɔ ko mɔ ntsu lɛ kɛ nyɔɔŋ sɛɛ kɛ. Te fɛɛ te naa na enumber ni atswa lɛ po ni akɔ lɛ akɛ okɛ obaagbe lɛ. Anyɛmimɛi, saji, Ribi Multimedia, biɛ obaanu enɛɛmɛi yɛ GaDangme nifeemɔ nɛɛ. Kɛ akɔkɔ Akyerɛku he sɛɛ ni eta shi nɛkɛ, bɛ nibii yɛ ni obaanu nɛɛ. Oto ŋmɛ sɔŋŋ ajula. Ntsɛ. Mba ma. Mɔ ko hu ha ni mile akɛ announcement ŋmɛ Bɔtianɔ, akɛ information center. Shi nyɔɔŋ teŋ ni abɔ announcement akɛ nuumo lɛ eyatswa ojo wɔ, police miitao lɛ. Anɔkwale ni, kɛji anɔkwale hu ni ha ni wɔle. Nɔ ni eba nakai, fɛɛ ma akɛ shi, nɛkɛ yoomo nɛɛ bɛ. Agbɛnɛ afite mi kɛ nyɛmaŋ fɛɛ akɛ eyatswa ojo. Efee ni wɔshɛ akɛ eyatswa ojo. Kɛ ntsu bi akɛ eyatswa ojo. Lɔ miibi ni fo amɛ, egba amɛnaa. Lɔ ni fɛɛ ma akɛ shi amɛta amɛha, anu ta ni akɛ shi, yoomo ni ba ni akɛ eyatswa ojo. Shi ni mabi mi, jeee nakai ni. Shi asuma, jeee ojo ni eyatswa. Jeee ojo ni eyatswa. Nɔ ni ama mi esa ni aŋkpa ŋa koni mini. Ni mafa lɛ akɛ shi yoomo bɛ ni atee lɛ, jeee nakai ni. Shi eyatswa ojo. Okay. Anyɛmimɛi Ablade abii, Odehe abii, nyɛhaa mafo ahe shra. Kɛ miba pɛ, wɔbaabɔi nyɛ message sɛɛ kanemɔ. Nɔ ni oyɔɔ wɔtsɛ bi mɔ, obaanyɛ okɔ nɛɛ ba, ejaakɛ sane lɛ, emli. Ona, he ni bulɛ ohɔlɔ, jɛi diɛŋtsɛ agbɛnɛ wɔbaashɛ. Mafo ahe fioo maba. Hello. Yeah. Hello. Ofainɛ, ofainɛ yɛ shibaa mli. Nuumo Tsawe bi ni ji mi. Ɛhɛɛ. Fɛɛ akɛ shi sane ko eto nɔ fioo. Ni wɔna sane lɛ yɛ social media. Ni beni nii lɛ tee lɛ, nii lɛ gba wɔnaa saŋŋ. No hewɔ, bianɛ nɔŋŋ fɛɛ akɛ wɔnitsumɔ naa ni wɔtsawe, ha ni wɔle akɛ shi otswa lɛ, okɛ lɛ baa court. Te eba lɛ tɛŋŋ? Obaana mɔ ni wɔtsawe yɛ mɛni gbɛ nɔ yɛ ntsɛ? Ntsɛ, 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 nɔ ni oyɔɔ, bɛ ole mi, ole mi, mi hu mile bo. Dabi. Mikɛ bo baawie kɛ hewalɛ ejaakɛ mɔ ko kɛ enine etsɔɔ etsɛmɛi asɛɛ gbɛ. Emli abɛku etsɔɔ etsɛmɛi asɛɛ gbɛ ni. Ofainɛ, ofainɛ yɛ heshibaa mli, ofainɛ, ntsɛ, ofainɛ yɛ heshibaa mli. Ntsɛ, mɛni ji nɔ ni tuuntu ni efee ni ehiii? Wɔbata maŋ, wɔbata maŋ, koni ogbala mli otsɔɔ wɔ. Mɛni tuuntu ji nɔ ni efee, ni hewɔ ni wɔbata maŋ? Mɛni ofainɛ, dani obaawie nɔ ko, aloo dani wɔbaafã nane lɛ. Ofainɛ, mɛni mitsɛ efee? Bo toi, bo toi, miŋma bo. Miŋma bo, Nuumo. Mitsɛ, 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 fɛɛ, ole nɔ ko, ole nɔ ni makɛɛ bo. Fɛɛ akɛ jamɔ jɔ onukpa yitso ni bote gbekɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ, wɔkɛ nyɛ kã nyɛmiikwɛ wɔ yɛ kpaa nɔ. Wɔteŋ mɛi komɛi kɛ wɔnɔ eba, nyɛhaa ni wɔbɔa kanemɔ. Ejaakɛ saji lɛ, eji saji ni abi bo yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ wɔbaabi bo nakai saji lɛ koni okɛ naajiemɔ aha amɛ. Okay, Naa Adokale, Naa Adole kɛɛ, Naa oo Naa, miishi bo, miishi okɔŋ, oyiwaladɔŋŋ, nyɛmi yoo, oyiwaladɔŋŋ. Wɔtsɛ Ebenezer kɛɛ mibi bo akɛ, I only saw a part of this show. Was he visiting an hospital? Akɛɛ mibi bo akɛ, ekɛɛ lɛ naa, nii nɛɛ fã pɛ eba naa shi. He ni otee lɛ, mɛni otee feemɔ yɛ jɛmɛ? Mɔ ni otee feemɔ slamɔ ole lɛ. Ni ani mɔ hu baanyɛ ni ewie, eshi ekɔŋ ni ewie akɛ lɛ ŋɔɔ baje, ojo batswa jɛmɛ. Dabi, mɔ le lɛ. Mɔ ni ŋɔɔ tee yɛ Korle Bu ole lɛ. Mɔ ni ŋɔɔ tee yɛ Korle Bu. Jeee mɔ ni tsi lɛ bu lɛ. Mɔ ni oyabi eshi ni akɛɛ ebɛ ole lɛ yɛ he ko. Ofainɛ dabi, mile gbɛi po, mile lɛ. Ole lɛ. Shi kɛkɛ ni abi. Onako lɛ dã? Minako lɛ dã, mikɛ lɛ kpe bu dã. Ah, hewɔ. Onako lɛ dã. Ole lɛ. Otee helatsamɔhe. Hewɔ te ofee tɔŋ abi eshi mɔ ko ole lɛ. Ebɛ, be ni mitee jɛi fɛɛ shi lɛ, ni akɛ fã gbɛ hewɔ. Lɔ bɛ no ji nɔ ni mikɛbi eshi lɛ. Aha. The Ga State is supposed to take care of these priests. Obviously, this Wulɔmɔ went cap in hand, which has brought this disgrace. Nɔ ni miwieɔ nyɛmi nuu, esa akɛ wɔkwɛ gbɛ nɔ ni wɔbaatsɔ ni wɔbaabɔi wɔwulɔmɛi, wɔbaabɔi amɛ lɛ diɛŋtsɛ, wɔbaakwɛ amɛ. Ejaakɛ enɛɛmɛi fɛɛ, enɛɛmɛi nɔŋŋ ni ekɛhiɛ. If I want to make a little donation to Nuumo Tsawe, where do I send it to? Makpa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ akɛ amount nɛɛ lɛ, ehe hiaa waa diɛŋtsɛ ni ehe hiaa mi hu. Akɛ mɔ fɛɛ mɔ ko ni miikwɛ eko lɛ, ebaabɔ ehe mɔdɛŋ, wɔ fɛɛ wɔtɔrɔ kɛ wɔkpɛŋ jɔku lɛ, ni wɔbua naa, ni wɔkɛha wɔtsɛ Nuumo Tsawe. Amount nɛɛ lɛ, Nuumo Tsawe, kɛji otao ni o-send lɛ nɔ ko lɛ, bo lɛ, kɛtsɔ 0557041348. Wɔbaaha ni enine ashɛ nɔ, ni wɔbaatsɛ ogbɛi hu yɛ kpaa nɔ, ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ nɛkɛ ji nɔ ni ofee, oye obua wɔ nuumo lɛ. Hewɔ, minyɛmi, JCP family, bo lɛ, mi program nɛɛ lɛ mikɛ bo nɔŋŋ ni yɔɔ biɛ, obɔ mɔdɛŋ, okɛbako mɔ nɛɛ shi, miishi bo kɔŋ, obɔ mɔdɛŋ waa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo, ni makpa fai akɛ mɔ fɛɛ mɔ ko hu ni miikwɛ eko lɛ, nɔ ni wɔnyɛmi nuu nɛɛ efee nɛɛ, bɔɔ he wɔ mɔdɛŋ waa ni bo hu owa eko nakai nɔŋŋ. Mɔ ko kɛɛ, caller ni ena yɛ video lɛ mli lɛ tsɔɔ akɛ he ni ojɛ, jeee Korle Bu ni moŋ shi Ghana Water Company. He ni otee lɛ, mɛi ni amɛhaa wɔ nu lɛ, Tema biɛ nɔ ojɛ, ojɛ, aloo helatsamɔhe otee? Mijɛ helatsamɔhe lɛ. He ni amɛkɛ mi kpe pɛpɛɛpɛ, he ni Water Works bii lɛ yɔɔ. Minyɛmi nuu Okpoti. Minyɛmi nuu Okpoti. Efee akɛ glass ni o-use obaaha mi eko. Ejaakɛ gbɛ nɔ ni otsɔ, ni ole, ni ona po akɛ Ghana Water nɛɛ lɛ Okpoti. O glass lɛ ha mi eko. Ofainɛ wɔtsɛ, ekɛɛ lɛɛlɛŋ, ejɛ helatsamɔhe shi he ni akɛ lɛ kpe ni enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ je shishi yɛ Ghana Water bii ashihilɛ he ni. Bɛ wɔhiɛ mi. Ntsɛ, Okɛɛ wɔ, okɛɛ ni oba shia, hiɛshishwiemɔ eba. Mɔ fɛɛ mɔ ena enu, akwɛ eko, ejaakɛ bo okɛɛ ole ŋmaa, ole kanemɔ hu. Shi asha bo. Ole akɛ na mi asha bo. Ina, blɔmɔ ni kɛ mi blɔ, mile akɛ asha mi. Ole, ole. Ofainɛ. Okay. Ejaakɛ bɛ asha bo mɔ, bɛ, eyɛ sure akɛ dani obashɛ shia po diɛŋtsɛ na mi, oshia bii po le akɛ akɔya tsɔɔ. Ata. Yoo. Nakai ni. Mile akɛ ojɛ weku mli. Anɔkwale. Hewɔ wekumɛi ji mɛi ni wo bo. Anɔkwale. Hewɔ mikɛ owekumɛi, mile akɛ okɛ owekumɛi eko ni ba. Hewɔ mikɛ amɛ hu baagba sane yɛ nɔ ni tee nɔ nɔ. Hewɔ nyɛhaa ni wɔsaa wɔdɔɔ wɔhe ni kɛ wɔba wɔkɛ wekunyo ni kɛ lɛ baaba wɔgba sane. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma bakula mabi. Mabi eyoyo. Mabi eyoyo. Anyɛmimɛi, bɛ tamɔ bɔ ni mitsɔ hiɛ ni miwie, Nuumo Tsawe lɛ, mɛi komɛi ni to lɛ, shia komɛi ajɛ ni awo lɛ ni akɛ lɛ ta he ni akɛ lɛ ta. No hewɔ, kɛji agba toi, jeee toi pɛ he sa, hiŋmɛi hu naa nɔ. No hewɔ, wɔkɛ ewekumɛi komɛi baagba sane, aloo ewekunyo ko baagba sane. Wɔna afee ni lɛ hu bɔ ni sane lɛ tee lɛ ni eba lɛ, bɔ ni eyashɛ kɛ he ni eyashɛ, nɔ ni ji nigbaa enaa yɛ mli, aloo bɔ ni lɛ hu ekɛ ekwɛ, bɔ ni esa weku lɛ he eha, ni lɛ hu ejale mli atsɔɔ wɔ. Efeɔ akɛ wɔtsɛ, wɔha ni eyajɔɔ ehe fioo, wɔna afee ni wɔkɛ wekunyo agba sane. Hewɔ, nyɛhaa wɔkɛ wekunyo agba sane. Ntsɛ. Madam. Manye ee. Manye abla, owɛ ni. Wɔyɛ jogbaŋŋ, fɛɛ he ko wɔyɛ jogbaŋŋ. Kromo. Ofainɛ, Nuumo Tsawe, ole lɛ, namɔ ji bo klɛŋklɛŋ? Klɛŋklɛŋ, Shipi ji mi, atsɛɔ mi Nii Shipi Adama Kojo. Etɛ nɔ. Nii Shipi Adama Kojo. Etɛ nɔ. Etɛ nɔ. Nii Shipi, Nuumo Tsawe, namɔ ji lɛ, te ole lɛ oha tɛŋŋ? Nuumo Tsawe, eyɛ weku lɛ mli, ejɛ Adikowe. Adikowe bii lɛ, nɛgbɛ faŋŋ nyɛjɛ? Wɔjɛ Prampram. Wɔbɛ Dangme bii ji nyɛ. Ofainɛ. Nyɛ wɔ nyɛto Nuumo Tsawe. Wɔto lɛ. Yɛ Bɔtianɔ nɛɛ. Yɛ Bɔtianɔ. Nɔ ni ba, efeɔ akɛ eha ni wɔku wɔsɛɛ ni wɔwie he pii, ejaakɛ ole nɔ ni ba. Nɔ ni ba, mɛni onu yɛ he, ni mɛɛ be hu ni ona onu he? Yoo, kɛ mawie nɔ ko yɛ nɔ ni ba he lɛ, nyɛ afee tamɔ gbɛkɛ gbɛji 8 mli ni wɔnu ni aha announcement yɛ information center. Ah, ekwa, nii lɛ dɔ mi waa. Lɔ eba lɛ akɛ, je nɛɛ momo. Lɔ kɛ je tsɛ lɛ, maya Nuumo Wulɔmɔ, kɛ ni mabi lɛ akɛ, nɔ ni minu nɛ, nɔ ni tswa lɛ, ekɛ wɔ yɛ jɛmɛ, yɛ wɔshia wulu shi ba. Ni kɛbatee jɛmɛ, etsɛ nɔ ni, yɛ nyɛba jɛi ni wɔkpɔŋ sane lɛ wiemɔ. Shi in fact, ni padi lɛ, eshwie wɔweku lɛ hiɛ shi. Te eshwie weku hiɛ shi, te bɛ Nuumo Tsawe kɛyafee nii, Nuumo Tsawe tee jɛi. Ɛhɛɛ, Nuumo Tsawe tee jɛmɛ. Shi Nuumo Tsawe ejɛ weku mli. Ejɛ weku pɔtɛɛ mli. No jeee Nuumo Tsawe pɛ hiɛ shi eshwie. Eshwie wɔ fɛɛ hiɛ shi. Even kɛ Prampram ko diɛŋtsɛ ni amɛna nɛkɛ nii nɛɛ, eji hiɛgbele. Eshwie wɔ hiɛ shi. Hewɔ amrɔ nɛɛ weku lɛ, te nyɛmɔ sane nɛɛ mli nyɛha tɛŋŋ, mɛni ji gbɛjianɔtoo ni nyɛto yɛ he? Te nyɛta shi, nyɛpaa he, nyɛwie he? Ni bɔ ni nii eba lɛ, wɔmiitao koni kɛ wɔgbe naa yɛ biɛ, agbɛnɛ wɔ weku lɛ, wɔbaata shi ni wɔkpa he. Ni mɔ ni fee, mɔ ni kɛ muji lɛ wo wɔhe lɛ, wɔle lɛ. Wɔle lɛ, ni wɔle he ni eyɔɔ, shi wɔle he ni eyɔɔ kulɛ, we shall deal with him severely. Weku kɛɛ akɛ bo baaye jogbaŋŋ. Ntsɛ. Madam. Nuumo Tsawe ni nyɛbaato lɛ, etsuɔ nii? Mɛi eyawo. Eyawo. Hewɔ ni nyɛto Nuumo Tsawe nyɛta, te gbɛjianɔtoo ni nyɛfee bɔ ni afee ni eniyeli mli lɛ? Be ni wɔto lɛ, ni eyawo dɔŋŋ hewɔ, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔha lɛ shikpɔŋ kpaa kome, koni ehu ni ekɛkwɛ ehe fiofio. Ni shikpɔŋ kpaa kome lɛ kɛ ohu, afii enyiɛ nɛ nyɛto lɛ? Wɔto lɛ nɛɛ tsɛ 2009. 2009. Kɛ 2009 nɛɛ, wɔyɛ 20, kɛ 2010 po ebɛ 11, ebɛ 12 years nɛ. Ni ji 12. Ni 12, shikpɔŋ kpaa kome lɛ ebɛ, eye eta. Ewo lɛ lɛ, eye eta. Kɛji nyɛwo mɔ ko ni yawo ni daa nɛɛ ebahɔɔ loo, ni ena nɔ ni eshiɔ, ni nyɛto lɛ ni nyɛkɛɛ nyɛha lɛ shikpɔŋ kpaa kome hɔɔ ni ekɛye nii fiofio lɛ. Kɛkɛ eyeɔ nii 2 cedi po, ede po, 2 cedi daa lɛ po 2 cedi. Ekɛ weku fɛɛ yeɔ 12 years, shikpɔŋ kpaa kome shika lɛ. Nuumo eshwɛ mi momo. Fɛɛ tamɔ. Ni wɔ no sɛɛ, nyɛyaa nyɛyakwɛa akɛ te eniyeli mli yɔɔ tɛŋŋ. Yɛ kɛ bo ole akɛ wulɔmɛi amɛtsuuu nii. Yes. Aloo lɛ etsuɔ nii, etsuɔ nɔ ko, yɛ kɛ wɔtsɛ, Nuumo Blafo lɛ, na mi, mi bi a, PRO. Etsuuu nɔ ko nɔ ko. Etsuuu nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Hewɔ kɛji mikɛɛ bo akɛ wɔtsɛ, nitsumɔ ni etsuuu kɛ kotoku ni ekwɛ kpɔ, buku hɔjɛŋ, no kɛ lɛ tee nɛkɛ hiɛshishwiemɔ mli obaahe oye. Ŋmɛnɛ wɔwie anɔkwale lɛ ni eji. Yɛ kɛ, yɛ biɛ nɛɛ lɛ anɔkwale paa. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, enɛ yaa, mɛɛ bɛ mɔ ni yɔɔ pɛ ha amɛ. Wɔkɛ mli aahu, eyasara amɛ. Akɛ oba ni ye, oba ni ye ha bo. To ona lɛ tɛŋŋ, ani onitsumɔ eya nɔ lo? Ogbɛjianɔtoo yaa nɔ lo? Ni wɔkɛ etee jɛi kɛ eba, ni amɛha lɛ nɔ ko fioo ni ekɛba. Yoo, bɛ eji nɔ ko ni nyɛle akɛ eyaa saramɔ. Nakai. Ni ole waa akɛ eyaa saramɔ. Nakai. Yoo, ni sɛɛ nɔ ni etee nɛɛ eshɛ bo akɛ eyaa nakai saramɔ. Yakwɛ akɛ te mɛi ni amɛsɔleɔ ha lo. Nakai ta mi diɛŋtsɛ mibɛ hewalɛ. Shi ni mitswa lɛ, ekɛɛ mi akɛ oo, etee momo. Oh. Koni ekɛɛ mibɛ jɛmɛ. Ntsɛ, amrɔ nɛɛ bɛ nyɛ, nɔ ni pɛ ni ji, masumɔ ni, efee akɛ, ni miba, mitee shia leebi nɛɛ, momo nɔ ni nyɛle ji akɛ, mitee Nuumo Tsawe shia leebi nɛɛ momo mikɛ amɛ eyagba sane. Mitee miyakwɛ akɛ te eshihilɛ mli yɔɔ tɛŋŋ, akɛ nɔ ni ba, wɔfɛɛ wɔle akɛ hiɛshishwiemɔ sane ni. Ni mifee bi kɛ Ganyo lɛ. Esa akɛ maya ni makwɛ akɛ wɔ Nuumo lɛ, ani nɔ ni tee nɔ, te lɛ hu emɔ sane lɛ mli eha tɛŋŋ akɛ, nɛkɛ maji anibii nɛɛ ni naa mɔ ko ni lɛ ewo esɛɛ kpaa ko, aloo ehiŋmɛi lɛ po pɛ baaha ni ebaafee ehe esha ko. Hewɔ mikɛɛ miya ni miyakwɛ akɛ te wɔtsɛ eshihilɛ mli yɔɔ tɛŋŋ. Hewɔ mitee jɛi ŋmɛnɛ, hewɔ mikɛ wekumɛi komɛi kwraa na sanegbaa. Akɛ Bɔtianɔbii, akɛ nyɛ hu, nyɛnɔ lɛ soro. Ejaakɛ wekumɛi po na mli ashe gbeyei po akɛ abaawie. Be ni po ni nii nɛɛ ha ni amɛfeeleɔ po amɛshe gbeyei akɛ amɛkɛɛ be ni abaakɛ agbe naa. Bɔtianɔbii amɛle nyɛ, nyɛkɛ amɛ baata shi, Nyɛbaashɛrɛ amɛnɔ tamɔ fufui, kɛ nyɛgbe naa, bɛ nyɛkɔ nyɛwo kam, nyɛye, ejaakɛ nyɛsubaŋ ni, nyɛkwɛa lɛ jogbaŋŋ ni nyɛtsake akɛ gbɔmɔ sane lɛ, gbɔmɔ sane ni. Mikaiɔ akɛ wɔnyɛmi nuu lɛ kome ebu abɛ ko akɛ, hela ni baa yɛ tsina tsu mli lɛ, ebaa yɛ too tsu hu mli. Hewɔ kɛji enina Adiko We bii, ni ofeeli akɛ kɛ amɛwie lɛ, okɛbaafee odaaŋ kotsa loo ota, bɛ kaimɔ akɛ kɛji Adiko We bii lɛ nɔ, ebaanina bo hu yɛ oshia, too tsu ko kɛ tsu kotsa, hewɔ kwɛmɔ lɛ jogbaŋŋ. Ntsɛ, Amuŋtɔŋ nɛɛ akɛ weku. Nuumo lɛ ejɛ weku mli. Nuumo lɛ wɔkɛ lɛ gba sane. Ni mina akɛ nuumo lɛ, wɔsanegbaa po ni wɔgbaa diɛŋtsɛ, ona yɛ wiemɔ mli akɛ efee basaa. No ha ni eyata shi dãa, bɔ ni afee ni ekaba lɛ akɛ wɔye etsui. Shi mabi bo akɛ, ni bo oyafee weku yitso lɛ, oyɛ mli jogbaŋŋ aloo ofata he kɛkɛ? Shipi ji mi. Shipi. Yoo. But mabi akɛ, hewɔ Amuŋtɔŋ nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ ji nɔ ni nyɛbaasumɔ akɛ, mikɛ nuumo baaba ekoŋŋ ni mabi lɛ nɛkɛ sane, shi masumɔ ni akɛ weku lɛ, onyɛ kɛɛ wɔ akɛ, te nyɛbaasumɔ ni nɛkɛ sane nɛɛ aye lɛ aha tɛŋŋ? Te enaagbee aji aha nyɛ tɛŋŋ? Dani wɔbaamu sane lɛ naa, wɔmiisumɔ akɛ mɔ ni ewo wɔhe nii lɛ, mɔ ni ewo wɔhe nii ni eshwie weku lɛ hiɛ ashi lɛ, esa ni wɔna lɛ, ni wɔsama lɛ, ni ebafɔ weku lɛ kɛ lɛ wulɔmɔ lɛ ni ebafɔ ehe. Yeah, sane nɛɛ hewɔ bɔ ni aha announcement lɛ kɛ nibii hewɔ, ŋmɛnɛ Tsawe wulɔmɔ, eyeko nii kwraa. Oh. Eyeko nɔ ko nɔ ko kwraa. Efee akɛ sane nɛɛ kɛ mikɛɛ maya nɔ ni wɔbaawie aahu, mikɛ amɛsanegbaa pɛ baakɔ fɛɛ. Nyɛhaa ni mabote sane lɛ mli agbɛnɛ. Minyɛmimɛi, mitsɔ hiɛ mikɛɛ nyɛ, kɛji akɛɛ Ga wulɔmɔ, eji osɔfo, etsuuu nii, eyaaa ebaaa kwraa kwraa. Kɛji he ko ni, ni lɛɛlɛŋ wɔmiiya lɛ be ni kusum ashi aha wɔ, esa akɛ wɔnuumo nɛɛ eta shi ni akwɛ lɛ. Weku kɛɛ amɛfee he ko, amɛha lɛ shikpɔŋ kpaa kome, akɛ ehɔɔ ni lɛ ekɛye nii. Shi miha nyɛle akɛ wɔnuumo lɛ shikpɔŋ kpaa kome, eshwɛ mli po dani afi kome ba, eshwɛ mli momo. Eshwɛ nakai shika, nuumo, mimale, eshwɛ mli momo. Eshwɛ nakai shika mli momo. Hewɔ Amuŋtɔŋ nɛɛ, eko bɛ. No hewɔ bɛ nɔ ni mɛi ni esɔleɔ ha kɛha lɛ, no nɔŋŋ ji nɔ ni lɛ ekɛfeɔ nii, nɔ ni ekɛheɔ nii fioo, fioo, fioo ni eyɔɔ. Shi kɛta mɛɛ be, no hu nakai nɔŋŋ ni, bɛ wɔmiifee wɔwulɔmɛi sisɛlɔi. Ona, wɔmiifee amɛ sisɛlɔi. Eshɛɔ be komɛi ni misumɔɔɔ ni matsɛ sane ko ni eba ni eho ni ebaaba lɛ akɛ ekolɛ Naa Kɔkɔ Akyerɛku, miitao program nɛɛ nɔ ni miyawie sane ko ni esaaa ni mawie shi. Wɔnunui ekomɛi, ona, wɔle nibii ni yaa nɔ yɛ wɔwulɔmɛi ashihilɛ mli. Wɔle nibii ni yaa nɔ. Ekomɛi ni kɛji wɔbata biɛ ni wɔkɛɛ wɔbaawie, hiɛshishwiemɔ. Ona, shi ona akɛ wɔtsɛ diɛŋtsɛ ashwie ehiɛ shi, ashwie ehiɛ shi. Ni nɔ ni dɔɔ mi ji akɛ, nyɛhaa wɔkaiɔ akɛ, wɔwulɔmɛi nɛɛ, mumɔi ji nɔ ni amɛkɛtsuɔ nii, ona, ni amɛji mɛi ni hiɛ Ga mumɔ mli. Kɛji eyaba lɛ akɛ ashwie wulɔmɔ ko hiɛ shi, jeee lɛ wulɔmɔ eheloo kɛkɛ ni ashwie ehiɛ shi akɛ yɛ eheloo ni ashwie ehiɛ shi. Shi moŋ akɛ mɔ ko ni hiɛ mumɔ naa, ashwie Ga mumɔ diɛŋtsɛ hiɛ shi. Ni kɛji ashwie Ga mumɔ hiɛ shi, baashwie Ga hiɛ shi. Ona, baashwie Ga hiɛ shi. Mɛni ji Ga? Mɛni ji Ga without wɔwulɔmɛi? Naa, wɔwulɔmɛi amɛhe hiaa. Hewɔ kɛji ashwie wulɔmɔ ko hiɛ shi ni ashwie Ga hiɛ shi, belɛ esa akɛ Gamɛi wɔte shi. Te wɔbaajaje wiemɔ nɛɛ tɛŋŋ? Mi lɛ shi ni mita nɛɛ mile akɛ, no matter nɔ ni wɔbaafee, eko ji nɔ ni ale ni ayaana tsɛ nɛɛ po yɛ. Ejaakɛ tsɛ esa akɛ ekɛ faikpamɔ aha wɔnuumo lɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, ashwieee maŋtsɛ aloo lumɔ hiɛ shi yɛ maŋ jaa nɔ kɛkɛ. Ejaakɛ one, akɛɛ ebatsɔ ojo. Shi onyɛko ni otsɔɔ ojo pɔtɛɛ. Ani ebakɛɛ akɛ shi Tema wulɔmɔ ji lɛ, no hewɔ aha lɛ shika ko ni ekɛye ŋkpai aha amɛ. Ni ebahe ni etee ni eba, ni ekɛha lɛ shika ko ekɛhe nɔ ko kɛbaha Korle Bu lɛ, ni ji, akɛbaha helatsamɔhe lɛ dɛŋ kɛba. Aloo ebatsɔ gbɛ ko nɔ, ni ejaaa dɛŋ kɛhe nyɛ shika, efa shika ni etee ni eba pɛ, no ji ojotswaa. Tsɛ hu kɛ eko nakai bako. Wɔbaaba, wɔbaatao he fɛɛ he ni nakai tsɛ yɔɔ ni lɛ egbala sane lɛ mli, ekolɛ nɔ ko yɛ mli ni wɔpapa ekɛko wɔ. Shi kɛji wɔtee lɛ hiɛ, lɛ ni lɛ afee gbɔ, ebaakɛɛ wɔ nɔ pɔtɛɛ ni yɔɔ mli. Onu mishishi. Shi mɔntɔŋ nɛɛ be eshɛ akɛ wɔbaate shi ni nɔ ni sa akɛ wɔfeɔ, wɔfeɔ. Ejaakɛ kɛji wɔkɛɛ wɔkwɛɛɛ wɔwulɔmɛi nɛɛ, amɛniyeli mli, amɛatade woo mli. Be nɛkɛ maji ahiɛ ashwishwiemɔ sɔŋŋ ni baanina amɛ. Ni be mli ni ashwie amɛhiɛ ashi, akɛɛ akɛ, Numo Tsawe pɛ yaa be, bɔ yɛ baakɛɛ akɛ Ga wulɔmɔ. Ga maŋ wulɔmɔ, Ga maŋ wulɔmɔ ni. Ga maŋ wulɔmɔ nɛɛ tee biɛ, aloo Dangme wulɔmɔ nɛɛ yafee nɛɛ, aloo Dangme, ona, nyɛhaa ni wɔte shi. Gbɔmɛi amɛtsuuu nii, mɔ ni tsuuu nii lɛ, te ebaafee, te ebaaye nii. Kɛ ona mɔ ko ni etsuuu nii, abaakɛɛ akɛ mɛnɛ tsuuu nii, eyɛ eba, no ona ni daa nɛɛ eta eda, one, abaakɛɛ jurɔ ni, aloo nɔ ni eyɔɔ eyaju, aloo ojotswalɔ ji lɛ. Ona, wɔwulɔmɛi ahe muji, wɔbu wɔgbɛi eko. Nɔ ni sa akɛ wɔfee lɛ, mileee gbɛjianɔtoo lɛ, nɔ ni wɔbaa-use po jogbaŋŋ, shi maya mli jogbaŋŋ, mɛni hewɔ akɛ miigbɔ nii amli, maya mli jogbaŋŋ ni mana akɛ, namɔ, ani esa ni wɔ sɔŋŋ wɔtsu too. Akɛ daa nyɔɔŋ gbele abaawo nii akɛha wɔwulɔmɛi, aloo maŋtsɛ ko, aloo nɔ ko nɔ ko, ejaakɛ kusum lɛ naa shi, ni ji, wɔnibii lɛ naa shi shi aha wɔ, agba wɔ nɔ ni mɛi ni sa amɛ, shi agbaaa wɔ nɔ ni ja. Esa akɛ wɔna wɔtee gbɛ nɔ ni na mli ni atsɔɔ ni akɛkwɛ wɔwulɔmɛi. Wɔkwɛ amɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔwulɔmɛi komɛi po diɛŋtsɛ, amɛhɔɔ shikpɔŋ. Amɛhɔɔ shikpɔŋ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe wo jwɛi mli. Mɔ ni sa akɛ eta shia ni eta, kpata shi, eta jɛi ehiɛ jwɛi mli. Mɔ ni sa akɛ ehi shi ni eta jemawɔji anaa ni esɔle, eta jɛi eyɛ jwɛi mli. Mɔ ni sa, ona, mɔ fɛɛ nɔ, blɔfo kɛɛ shambles, everything is in shambles. Mɔ fɛɛ nɔ efee basaa. Ni ebɛ fɛo nakai. Nyɛmimɛi Ablade abii, ŋmɛnɛ miitsɔ nɛkɛ hegbɛ nɛɛ nɔ, Naa Kɔkɔi Atsrɛku, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbi yoo, nyɛnyɛmi yoo, nyɛnɔ, nyɛ diɛŋtsɛ nyɛsuɔlɔ kome, mile akɛ mɛi ni sumɔɔ mi lɛ, nyɛfa, nyɛfa naakpa, ejaakɛ saji ni nyɛkɛ mi gba, mɛi ni tswa mi, kɛ fɛɛ mibiɔ he po akɛ asumɔ nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ yɛ jɛi, ni amɛsumɔɔ mi nɛkɛ lo. Mapa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ, nyɛle akɛ miba nyɛsumɔmɔ ni, sumɔmɔ hu ni masumɔ nyɛ. Shi moŋ kɛji eshɛ he ko mɔ ni sa lɛ awa, mapa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ. Mɔ fɛɛ mɔ ko ni miikwɛ, mapa nyɛ fai akɛ, kɛjɛ gbɛkɛ naashi nɛɛ aahu kɛya ni Ju baakɛ eshɔ, mapa nyɛ fai mɔ fɛɛ mɔ, onɔ ko fioo po ni obaana, kɛji 1 cedi ni ona jio, kɛji trɔ ni obaana, kpɛŋ jɛ ni obaana jio, mapa fai kɛtsɔ 0500, 0557, mikɛɛ ami, 041348. Matsɛ number ekoŋŋ. 0557 041348. Mapa nyɛ fai waa diɛŋtsɛ akɛ nyɛkɛtsɔa jɛmɛ ni wɔya to ni wɔkɛwa wɔtsɛ. Ejaakɛ nyɛ diɛŋtsɛ kɛji nyɛna wɔtsɛ, obaana akɛ wɔtsɛ, jeee akɛ dalɛ hu etɛ ehe po, shi akɛ hela hu ye lɛ, enane ŋwɛ ehe. Nɛkɛ gbɔmɔ te efeɔ tɛŋŋ eyaa Ju we? Nɛkɛ gbɔmɔ te efeɔ tɛŋŋ etsuɔ nii? Nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ po lɛ okɛbaaha lɛ akɛ efee? Ni nyɛkaya akɛ wulɔmɔ lɛ, kwɛ nɔ ji akɛ eta jemawɔji anaa. No pɛ ji nɔ ni, no pɛ ji enitsumɔ. Esa akɛ eya ni efeɔ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ejaakɛ kɛji be mli ni ata lɛ ni ekɛ wɔji awie, ni eba ni ekɛ naajiemɔ aba. Nakai bei amli ehiɛ hacksaw, ehiɛ blade, ehiɛ nibii, dabida, eji nakai. Mapa nyɛ fai, wulɔmɛi ni baanyɛ nitsumɔ atsu, nyɛtaoa nitsumɔ ni nyɛtsua. Ejaakɛ amrɔ nɛɛ, akɛ 21st century, nɔ fɛɛ nɔ etsake, wɔhiɛ digital world, no ji nɔ ni eko ni mikɛ TV eba nyɛ phone nɔ ni nyɛkwɛɔ mi nɛɛ, ota shia okwɛɔ TV nɔ, shi internet o-use, okɛ eta pɛ kpɛŋ, bɛ Naa Kɔkɔi laaje yɛ phone nɛɛ nɔ. Nɔ fɛɛ nɔ hiɛ etsake, amrɔ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ efee digital. No hewɔ ni wɔ nuumo lɛ tee he ni etee nɛɛ, ehiɛ shi ni ashwɛ, be ni ashwɛ, eshia kɛ eshɛ, eshia po diɛŋtsɛ, atere sane lɛ fɛɛ hu lɛ. Bianɛ jɛmɛ ni wɔshi, ona, hiɛgbelemɔ eba, hewɔ nɔ fɛɛ nɔ etsake, hewɔ kɛji wɔkɛɛ nɔ fɛɛ nɔ etsake, ni wɔmiifee nɔ fɛɛ nɔ anaa ntaŋ kpaa style, nɔ fɛɛ nɔ digital style lɛ, bɛ esa ni wɔna akɛ bɛ nɔ fɛɛ nɔ miitsake lɛ, bɛ wulɔmɛi nyɛ hu, be eshɛ. Akɛ kɛji mɛi ni amɛto nyɛ, amɛfo amɛsɛɛ ni amɛbaakwɛ nyɛ, ni amɛbaabi akɛ te nyɛtsiamɔ yɔɔ tɛŋŋ, belɛ nyɛyaa nyɛyataoɔ bɔ ni nyɛbaafee ni nyɛbaakwɛ nyɛhe. Ejaakɛ nyɛteŋ mɛi pii lɛ, nyɛwowoii hɔi, nyɛyɛ bii kɛ ŋamɛi momo dani ato nyɛ. Nyɛteŋ mɛi komɛi po, he ni nyɛtaa po nɔŋŋ po diɛŋtsɛ, oblayei abii lɛ ni yɛ akutso lɛ mli, nyɛkɛ nyɛmiikpe nyɛwowoii amɛhɔ. Hewɔ esa akɛ nyɛna shika ni nyɛkɛbaakwɛ amɛ. Hɔ kɛ awo lɛ, alɔɔ bi ni alɔɔ yoo. Hewɔ kɛji aba lɛ nɛkɛ kɛkɛ, belɛ esa akɛ afi nɛɛ, nyɛba join wɔ, ni wɔ fɛɛ wɔbɔi hustle mɔ yɛ gbɛ ni nɛ Ga. Ni wɔna bɔ ni wɔbaatsu lɛ jogbaŋŋ. Mada foundations babaoo ji mɛi ni amɛbɔ mɔdɛŋ waa ni amɛwa. Mile foundations babaoo ni waa amɛ. Mile eko tamɔ Naa Okailey Adiagba the First Foundation. Ewa gbekɛbii, ewa titri mɛi ni amɛbaaya skul kɛ nibii, ebɔ ehe wɔ mɔdɛŋ. Naa Adiagba, Gbese nɔyaa maŋ. Miwo fai shi, mibu fai jogbaŋŋ, kwɛ mafa nakai fai maha bo. Anago kɛɛ I give you tuale, Blɔfo kɛɛ I salute you, Ga kɛɛ mi, mina Ga ko naa bɔ ni miyɔɔ lɛ, nyɛle nɔ ko, mɛi ni amɛkɛ mi baatsɔse mi yɛ Ga mli, nyɛbɔa baaya kɛ he hia waa diɛŋtsɛ. Shi naa, mite shi yɛ misɛɛ nɛɛ mli miha bo, mida bo shi yɛ nii kpakpa ni ofeɔ hewɔ. Nakai nɔŋŋ ni the Rose Darling Foundation, Rose Darling yɛ Ga. Rose Darling lɛ hu bɔ hewɔ mɔdɛŋ waa, emɔ gbekɛbii ni etsɔɔ amɛ nii, ebɔ hewɔ mɔdɛŋ. Nibii komɛi ni Rose Darling lɛ, mamɔ lɛ mata sɛi nɛɛ mli be naa mli nɔ. Nibii komɛi ni ekɛ mi gba. Ntsɔɔ, fɛɛ akɛ esa ni Nii Ga po kɛ nine afɔ nɔ. Shi makpa nyɛ fai lolo akɛ amrɔ nɛɛ wɔtsɛ Nuumo Tsawe lɛ nɔ wɔshi. Nuumo Tsawe, esa akɛ wɔkwɛ ni wɔwa Nuumo Tsawe. Ejaakɛ Nuumo Tsawe, efeɔ akɛ wɔ messages lɛ miiba, makane maha nyɛ. Mina nyɛhewɔ ntsui fioo nyɛha, makane maha nyɛ. Shi bianɛ, Naa Kɔkɔ, ntsɔɔ MC, mita ja mli. Wɔkɛ wɔnyɛmimɛi wie bɔ ni afee ni wɔna wamɔ. Kɛji wɔna wamɔ wɔha Nuumo Tsawe, belɛ efeɔ akɛ the next time nɔ ni wɔbaana, ekolɛ wɔna ni akɛ kɔŋ shi lɛ ni Nuumo Tsawe. Shi ekolɛ Naa Kɔkɔ ta yɛ fɔŋ nɔ akɛ eba juu. Ni jeee juu etee juu. Ona. Shi bɔ ni amɛ bii ni amɛha mɔ nɔ. Ona. Nyɛkahaa ni wɔfeɔ wɔwulɔmɛi nakai. Beni wɔmiiwie ŋmɔ sane, belɛ wɔkɛ hiɛdɔɔ hu. Nuumo Tsawe, ehia wamɔ. Walɔ hu he hiaa. Esa akɛ wɔbaye lɛ, wɔbafee lɛ dromɔ. Enane wɛ. Kɛ he ko enane nɛɛ po diɛŋtsɛ, akɛ lɛ baaya helatsamɔhe, ni akwɛ aha lɛ jogbaŋŋ. Etee ni mɔ ko afee lɛ dromɔ ni ekwɛ enane lɛ, ayafɔ enajiaŋ aye aha lɛ. Nuumo Tsawe kɛ aha lɛ 1.5. Bo diɛŋtsɛ kwɛmɔ akɛ shikpɔŋ kpaa kome. 2 years baa, Nuumo Tsawe shɛ mli nɔ. Bo 1.5 lɛ. Makpa bo fai waa. Onɔ bibioo ko ni obaana. Makpa bo fai. Mi diɛŋtsɛ mipapa. Minyɛ nu. Boss Franklin. Miiŋa bo gbɛkɛ naashi nɛɛ. Mikpa bo fai. Efea Nuumo Tsawe dromɔ aha. Agbɛnɛ mimaŋ diɛŋtsɛ. Minanenyo. Mile akɛ obaagba mi gbɛkɛ nɛɛ, shi mileee bɔ ni mawie maha ni mitsɛ ogbɛi. Minyɛ Naa Okailey, Gbese nɔyaa. Okɛ Naa Okailey Adiagba the First Foundation. Nyɛbafea wɔ dromɔ, wɔkpa nyɛ fai. Nakai nɔŋŋ nyɛmi nuu Kweku Kuma yɛ Italy. Ofainɛ, baafee wɔ dromɔ. Wɔnyɛmimɛi komɛi hu ni yɔɔ Switzerland. Minyɛ kpɔ gbɛ nɔ fioo kɛkɛ. Ofainɛ, mile akɛ okwɛ, ejaakɛ bo klɛŋklɛŋ po mikɛ nii nɛɛ ha. Kpɔ ofai, bo hu baafee wɔ dromɔ. Agbɛnɛ Gamɛi kpanakpana ni nyɛhiɛ nyɛdɛŋ fioo, kɛ mɛi ni amɛ hu ni hiɛ lɛ jogbaŋŋ. Nyɛ fɛɛ, nyɛbafea wɔ dromɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ, akɛni masumɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ baana akɛ, bɔ ni wɔkɛɛ lɛ, wɔmiiye lɛ nakai. Mi klɛŋklɛŋ, mii-pledge akɛ mi hu mafee wɔtsɛ dromɔ gbɛkɛ naashi nɛɛ. Miitao ni kɛji gbɛkɛ nɛɛ po, aloo je atsɛre nɛɛ, mɛi etɛ afee mi dromɔ po klɛŋklɛŋ. Ni wɔna eko wɔkɛha lɛ leebi mli nɔŋŋ akɛ wɔtsɛ hemɔ kɛ hetsofa. Wɔtsɛ hemɔ Kɛ ejara, ni akɛho nii aha bo, ni ofa wonu fioo, ebaaŋɔɔ wɔ fɛɛ wɔnaa waa. Ejaakɛ sane ni wɔgba nɛɛ fɛɛ, nyɛ fɛɛ nyɛna he ni kpɔɔ ka, kpɔɔ wɔfɛɛ, wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni pɔtɛɛ ni etee nɔ. Nyɛhaa ni makane wɔ messages lɛ fioo. Ejaakɛ kɛji mikane messages nɛɛ lɛ, nɔ ni baaba, okay, Nuumo Tsawe, ofainɛ, amɔntɔŋ nɛɛ nɔ, Ofainɛ, mɔ ni ji ni send nɛkɛ shika nɛɛ, masumɔ akɛ abaha mi egbɛi. Nuumo Tsawe, wɔtsɛ ekome eha mi message akɛ e-send bo 10 pounds bianɛ nɔŋŋ. Ejaakɛ mikɛɛ afee wɔ dromɔ, koni nɔ ko fioo aba, bɔ ni afee ni wɔ fɛɛ wɔna eko. Wɔmiikpa fai waa diɛŋtsɛ koni mɔ fɛɛ mɔ ana wɔ mɔbɔ. Wɔkai, nyɛ kɛji o message lɛ ba, makane kɛha wɔ, gbɛkɛ nɛɛ lɛ mile akɛ nyɛbaagba mi. Kɛji mikane, hewɔ makane. Ofainɛ, wɔnyɛ hu kɛba, Naa Yehowa ajɔɔ bo waa, Gbese nɔyaa manyɛ kɛɛ, egbaaa enaa akɛ ebaawa. Shi lɛɛlɛŋ ekɛɛ nɔ ko yɛ sane lɛ mli ee. Wɔnyɛ, ekɛɛ nɔ ko yɛ mli, ekɛɛ hiɛshishwiemɔ ni akɛwo bo lɛ, enuko shishi. Ni efeɔ akɛ onyɛmi lumɔ hu ni, hewɔ lɛ ena mli jogbaŋŋ akɛ ashwie ohiɛ shi. Ekɛɛ nɔ ko yɛ mli, hewɔ ntsɛ, masaa mikɛ bo aba, efeɔ akɛ gbɛkɛ nɛɛ lɛ wɔgbala saji amli. Hewɔ masaa mikɛ bo aba, kɛ mikɛ bo ba, ni obajale mli aha mi jogbaŋŋ. Wɔbaasaa wɔkɛ nuumo lɛ baaba biɛ nɛɛ ekoŋŋ, wɔkɛ lɛ baaba, ebaajale sane. Hewɔ be ni eba lɛ, be Soo ni baaba nɛɛ, Thursday, Soo ni baaba nɛɛ, wɔkɛ Nuumo Tsawe baasaa baaku sɛɛ kɛba ekoŋŋ. Ejaakɛ sane lɛ, miyagbɛ mli, miyatao nuu ni kɛ lɛ fee nii hu sɛɛ gbɛ. Mikɛ amɛ enyɔ fɛɛ baama sɛi mli, Nuumo Tsawe baatɛ emasɛi, belɛ etɛ emasɛi, eha ni amɛla amɛkwɛ akɛ Ga nyɛmi suɔmɔ sɔŋŋ wɔkɛyɔɔ mli. Ima, clearly the modus operandi of Nuumo Tsawe is what has brought this shame. It would be necessary that the Ga State which he serves provides him with a sustainable livelihood activity. Ntsɛ, no nɔŋŋ ni miwie, okɛ mi ekpa gbɛ. Oxford, Ga King's Chiefs, Wulɔmɔ must be modernized to have multiple sources of income, or else they will be irrelevant to the Ga people. They are important to our culture. We have ideas to make them relevant. Oxford, matswa bo, matao osɛɛ gbɛ, kɛ migbe program nɛɛ naa nɔŋŋ. Nɔ ni abaanyɛ afee, ni abaanyɛ ni akɛwa wɔ wulɔmɛi, ehia mi, koni bo hu okɛba, bɔ ni afee ni wɔna, 'cause okɛ idea ko, koni wɔna nɔ ni abaafee, bɔ ni afee ni amɛfee relevant. Ejaakɛ no lɛ sane yɛ mli. No kwraa ji wɔ problem ni wɔkɛhiɛ biɛ nɛɛ, anɔkwale. No nɔŋŋ ji nii nɛɛ. No nɔŋŋ ji nɔ ni wɔkɛhiɛ. Hewɔ ofainɛ miikpa nyɛ fai, wɔkai wɔmiikpa nyɛ fai lolo akɛ nyɛbɔa nyɛhe mɔdɛŋ. 0557 041348. 0557 041348. Gbɛi ni baaba ji Magdalene Mensah, mi nɔŋŋ nɛ, yoo fɛfɛo ni mamɔ mli, kɛ mɔ mli lɛ, wɔnuumo nine baashɛ nɔ. Ni kɛ wɔbata biɛ hu lɛ, wɔbaatsɛ ogbɛi, ni wɔbaatsɛ nɔ ni ofee, bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ana akɛ oshika ni okɛba, ekako phone nɛɛ nɔ, shi moŋ eyashɛ wɔnuumo lɛ dɛŋ. Hewɔ mɔ ni ha wɔ 10 pounds lɛ, makpa bo fai koni okɛ ogbɛi aba, bɔ ni afee ni manyɛ matsɛ ogbɛi. Efeɔ akɛ be lɛ miiya, ni wɔwiemɔ lɛ hu lɛ, fani bii pii yɛ mli, nɔ ni mɛi po ni miitao, ekomɛi, tapes ekomɛi ni miitao ni obote lɛ diɛŋtsɛ wɔshɛko shi be eshɛ. Miye time lɛ po fe be ni esa ni maye. Wɔna lɔle ni kɛ wɔnuumo lɛ ba, ena biɛ ba mra, wɔ lɛ hu wɔnyɛ wɔbakpa nɔ mra. Ni wɔkɛke mli. Onyɛmi yoo Akɔkɔɛ Akyerɛku, Onu shishi jio, onuuu shishi jio, sabla afi nɛɛ, mikɛkpɛ misɛɛ tamɔ skul bag, aha gbɛshi ŋkome too lɛ, miya skul yakɛ miya gold lɛ mli. Kɛji onuuu shishi hu lɛ, bɛ bo diɛŋtsɛ osane ni, ejaakɛ mi lɛ misabla atsɛrɛ ko lɛ, mikɛhiɛ. Masumɔ hu majale nɛkɛ sane nɛɛ mli, ofainɛ, akɔkɔɛ Akyerɛku, Akyerɛku gbɛi eji Ga gbɛi, Akyerɛku eji gbɛi ni ama kɛjɛ wɔnyɛmimɛi Ashanti maŋ nɔ. Hewɔ akɔ Akyerɛku lɛ, Akyerɛku nɔŋŋ ni, bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, gbɛi agbɛi ni. Hewɔ makpa fai fioo, mɛi ni kɛɛ mikɛ gbɛi aba Ga mli, minyɛŋ Ga mli kɛba, bɔ ni eji lɛ nakai ni, be ni akɛma wɔ, nakai ni wɔbaamɔ mli wɔha. Ejaakɛ ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ, miyɛ be jogbaŋŋ diɛŋtsɛ, Ribi anaa nɔ nta kpaa nɔ nɔŋŋ ji nɔ ni mikɛ bo hiɛ. Ni nifeemɔ ni okãi ni okwɛɔ, atsɛɔ lɛ akɛ GaDangme gbɛ wɔgba, ni wɔpele nɔ ko nɔ ko he yɛ biɛ yɛ Ga, wɔsɔŋŋ wɔsane. Nibii ni gbaa wɔnaa, wɔ diɛŋtsɛ wɔshamɔ mli saji, no ji nɔ ni wɔgbaa yɛ biɛ, ekɛ wɔye wɔbua wɔhe, bɛ wɔkɛmiijaje wɔkɛmiisaa nakai. Akɛ mɛi komɛi kɛɛ ofite osaa, shi mi ojaje osaa, nakai ji nɔ ni nitsumɔ ni mitsuɔ. Miyɛ biɛ akɛ masɔmɔ bo yɛ GaDangme gbɛ nifeemɔ nɔ, kɛ agbɛnɛ daa Ju hu lɛ, yɛ anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ nɔ. Te okaiɔ akɛ wɔŋma lɛtɛ wɔyaha wɔtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji, nyɛsɛɛ, Ju nɛɛ ni baaho lɛ ji otsi enyɔ. Mile akɛ Ju nɛɛ ni baaho lɛ, na mi oo, mi akɛ mikɛ naajiemɔ baajɛ wɔtsɛ King Tackie Teiko Tsuru dɛŋ baha bo. Shi moŋ eyaba lɛ akɛ eya post office bii nɛɛ, mikɛ wɔ lɛta yatsɛ, eyashɛ edɛŋ kpaako enine eshɛ nɔ. Eŋma mi eha ni mina akɛ eŋma, ekɛ naajiemɔ ji eba, hewɔ Ju kɛji mita shi lɛ, mikɛ enaajiemɔ baaba. Nakai nɔŋŋ Soo kɛ mibata shi ekoŋŋ, mikɛ Nuumo Tsawe baaku sɛɛ kɛbaaba ekoŋŋ. Ejaakɛ Nuumo Tsawe saji nɛɛ ni ekɛ wɔ gbaa nɛɛ, mɛi pii kɛɛ nɔ ko yɛ sɛɛ, nibii yɛ mli. Hewɔ esa akɛ matao mli ni mikɛ lɛ bagba. Hewɔ Nuumo Tsawe baaku sɛɛ eba ekoŋŋ. Mɔ ni afee ni osaji ni obi ni nyɛ makane lɛ, mabi lɛ nɔ ni mɛi hu ni kpaako oyaajwɛŋ he ni okɛba hu lɛ, kɛ okɛba ni okɛtsɔ kpaa nɔ, nakai nɔŋŋ wɔbaabi lɛ ni ekɛ naajiemɔ kpakpa baaba ha bo. Kɛ wɔba otsi nɛɛ, otsi ni baaba nɛɛ hu lɛ, wɔtsɛ kome ko aloo wɔnyɛmi nuu kome ko ni nitsumɔ nɛɛ, nibii ni yaa nɔ nɛɛ fɛɛ, lɛ ji mɔ ni emɔ mli, ni ekɛ yelikɛbuamɔ ni sa eha Nuumo Tsawe, wɔkɛ lɛ hu baaba gba sane, ejaakɛ lɛ ebɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Nɔ ni sa akɛ Ga nyɛmi nuu afee aha tsɛ, no ji nɔ ni efee eha Nuumo Tsawe. Ebɔ he wɔ mɔdɛŋ ni kɛji mɔ ko yɛ ni efee nɔ ko ni ehiii, nakai gbɔmɔ ajweleɔ lɛ aloo ashiɔ lɛ kɔŋ, ni aha ni ena akɛ nitsumɔ ni etsuɔ ebɔ mɔdɛŋ bɔ ni afee ni eya nɔ ni etsu. Wɔkɛ lɛ hu baaba kpaa nɔ. Mile akɛ miha ni be lɛ etsɛ. Shi kɛkɛ, ole akɛ misumɔɔ bo. Agbɛnɛ osumɔɔ mi nɔ. Wɔsɛɛ ekoŋŋ kɛ ona akɛ mihe sɛɛ ni mita sɛɛ mli ekoŋŋ. Bɛ kɛji anɔkwale yɛ Ga, bɛ GaDangme gbɛ nifeemɔ. Blɔfo kɛɛ GaDangme Voice. Akɔkɔɛ Akyerɛku. Mikɛbaaba ni mikɛbaaha bo. Shi amrɔ nɛɛ lɛ, nɔ ni pɛ ni manyɛ makɛɛ bo ji akɛ, minyɛmi nuu, minyɛmi yoo, Ablade Odehe, oshwie. Bo hu here mɔ mi akɛ, mishwie naa. Wɔbaakpe ekoŋŋ. Akɛ shika tsɛmɛi nta blekuma ee. Ohiafoi nta blekuma ee. Akɛ blekuma bakula mabi.